se po Mariano le PIPC mai tamaki langi ala pese. Taimi tula mai loa beru te pate a ile tula lima ile tautua de Radio Samoa su lima I watoru a mo patala patu pa I maunongo tātou tunu manor pale manor pa manosi tāpo inga le sa su fa yoni lu o duono e ma sola pengarong pa ia ne tua sa pengai man for ino tala le al mal mana le o po le ola ia walama tātou nganga te ina I pealo to soifua tātou wola pa le nganga pa talo pa tuai le tautua pa wau le Radio Samoa su lima I watoru a mo le atole atunu lava se o pito I titi ia me sfori ia nai tu asin sina le pengar me stofio atunu e ma nor for lauvi ia le le o tātou toe maputa I lungo pe ngalo ea ile tautua fa aware Radio Samoa su lima I watoru a mo atalo patu ia siniva tapsoa pe po I pa powina tanielu mana ainga mai is tamaki sina leo masion tu atina ya me se lato umolo maputa mai pa tai le tu le wa sa mana po tatou ia male fionga le partua loia lulwa ia li Olinda Woodruff mo nai ba yaso mlanga po ia tu mao ia ele o awola mar si fiel maror tatou tonu ia fianga I po la por clame po ia mai se o le topinga loia la o masora ia Collins mal no fan ia pa tai ua fo I mai mania leo le li do fa fo ma le fani le o toi fe lo I mai fo I male fionga loia ia wala ma tato por clame le tu lai lima ia bel fa ta wa le o nai fa ma fong fa le o por lenga le Radio Samoa la tolu tato sulu na pinga venga sofio tu asin sina o ta po ia lava o lo faiva male no falo ia mai so tau to ino mano le tunu pa ta lo patu la to tai la to e la to de ala ia ta mai po le po e mo lunga le ngan leo le li mano ta to tunu ia si o ma tu vola tau to le Radio Samoa lima I watoru a mo o foro pa ta lo patu le wa ia li Olinda Woodruff ia e fa ta lo fa tu lo wa fionga taito fatalo fatu fo ile pa ia mal mamalu o tato atunu o lo fa fonga mai le nei a Paul Kalame ai mai se lava ia sunga fa fiangainga ai le nei fo I aso sa o wo fiangai ia ma tato lotu I ekalesia tasi faftai le tua o tato toe mawale nei avanoa e tau te toe a taltala noa I fo I ma fitu fa I ta leni na mai ele li e fa awa o I fo I a tato po kalame awa o le au na lava o ta ua po kalame taito I pe laman tatal noa ina I matau o le tau mawhai lava e fa so atu ni mata upu ai ai le nganga atonu e so ani ile lautele o tatu tangata ai fa stai le li woto e mawa fo ile nei ava noa e pe ona e sa noa sai ai fo ilava ma ia tulanga fa le ainga sa faia ma watu ia tunu u fa fo ia le woto e fo mai fastai o vai eso nei o te fia tal no ina ile mata upu tau immigration ona o le o ia fo io tatu tangata sa le uina ni visa po sa no fo le mautino le mautino ai New Zealand nei ia ai fastai le li bota fo mai wo manuia ai mai se lava ia apalai sa tau mafai lava sa tau mafai fo le nei ofisa ia te mate fa pe po I manisi loia manta fa sa ave e fo sa ave ile minister ile immigration pole ave fo e ave sa o lava ile fo ile parliament isi mta opu ia le la wo manuia mai ai o tanga sala ia wo manuia mai ia lato wo maua visa ia visa o te fia tal no ina mata upule ile afo ile afia finei ona o le fesili mai o le fesili o te fia tal no ina o le ale isi la sanga e fautua ina te tamu na pai ia ona o le woman wia mai ia le tau mawhainga wa maua visa o le ala le isi la sanga e tau na fai
ole mata upule yai awafo wa sui ile taimine wa sui tu la funo bole pe wa so ia to matala tangal wenga fa loia ile va valuiva maleta e afo ia masawa i tau mai nei tau sanga e tele sa tau lava i mea tau e maua loa le residence sa tau le residence permit tu solfa sa mo le permita ia na le tasi lava la le permita e maua na mawhailola ia ona e whealuai maua lo wafo i passport e te whealoa iai o iai te tonu o passport ia le umi o le visa e tusi e ia le residence aoi o le permit ia suna eta o le permit o le permita o nei la so boa esel tu la fono New Zealand e mua lava e apalai a fai ele aiso e tele o mawina se nofo mawa New Zealand e mua apalai le meta o le residence visa e fatu loa tua tele lopo le al mele e vale tonu malta telefoni ala tau mawhai atu pea o le residence visa la a mawawa mena lewa tele ina lewa mawa i tangata iena o mai susulu mai ele ini visas pe ele ini leini me te tawan no fo New Zealand sa tawan to fo Samoa alea tam faina manuia lea e mawale residence visa i terminei ona a maila i ele malo New Zealand luata sanga waile residence visa na apalai lola i ole meta ole permanent visa permanent residence visa tu so le permanent ole mena mia mauloa mauloa le permanent residence visa ai luata sanga e va ai foto ama a koia pana ioi o le si foi la mia e a foi a faila wo e maua le residence permanent le permanent residence visa ia a fai foi la o te fatu ina lava tatu tanga sabai tilo lava pe mafai ona apalai le pa e finangalo e apalai le sitseni a sitseni sila wai manaya na e tele pa manuianga e mawai alusa wa ia inga ioi o se fata inga ia a fai meta o fale o meta o mai tanga meta o tupe e mafai lava ona e apalai loe i New Zealand wa o e o sitseni tu sala wai atau matangata malaba fo ina whanau New Zealand sitseni ia ole fautuanga na ai lima tau sanga e va aile umia ole permanent residence visa malite palai sitseni o tato Samoa ole whamanuianga le iai e umia loale ia se residence visa po le permanent residence visa e mawhai loana tau mawhai apalai le afo ele sitseni ele tau ele no foi le lima tau sanga na Samoa le manuia mai whapea o tangata i whafo e whaatali se lima tau sanga ftoa mawhai ona apalai ia vai o tutusa o se whamanuianga le mo tātou tangata awa e maua mai loa le residence visa po le permanent residence visa awa loa le se apalai sitseni ia ole mela e mana ia ai foi ia tātou Samoa ma isi atunu o Samoa ma faina ualo passport Samoa pe a faina e ola Samoa ai ma foi la ona male a foi male male sitseni New Zealand pe a fai ai grant mai pe a fai ai maua mai e ma fai la na o ia passport ne lua po fe te fe lua ai na faila i o lau fuafuanga po fele tus po lau mpai o na paonga wa leva no mia fo elo tangata ia tus po lau Samoa ele ave seina lo Samoan citizen ia ele ave seina fo lo citizen New Zealand e lua la o passport walula i lontona po te alfo siamani matunu i faporea o te pēlua ia i ngā luenga o te alwa ma le passport New Zealand e pave ai
a walu isi nu e fiti le futa fo mai fo lis malanga ia a fo ma tunul Pasifika o te alu whaangalo passport Samoa ia walu fo oe passport Samoa lava e whaonga ia ole mea le leila le na e mana ia tato awa o Amerika a fai o siteni Amerika le mfaina ulau siteni Amerika pe a fai masau siteni New Zealand e maisia tunu fa pena ia se fa manuianga fole nai lo wa wilo ole mafai ona o siteni Samoa ma siteni New Zealand e fai ai lava me e taimi nei ole pautuanga lava la i o tato tangata ia a wale le fatali a mawaloa ia le siteni le ia le visa le residence visa po le permanent o le upu permanent o le u mau o mawina lea o le visa lewa mai e New Zealand o le residence visa e leo se visitors o le visitors visa na fia o le visa foi le a mai e na u le taimi nei ia ai pena o le ongo masinya mai ai po tolu masina o mea i o residence e a mai a wala tele mfaina e no po New Zealand ai paula me silia e lo mena o sitseni New Zealand ia o le mea la nai o te e masalo o le whengainga o tele lopo o le ale ala bo e se Samoa mai tangata mai sia tunu i le mawhai e tangata Samoa na apalai vade i sitseni i lo le whaatali le 5 tausanga ai awa po le whangaloina i lo wa ui loa a tonu o lo wa masau salonga nama lo ui loa a tonu o le Treaty of Friendship le whengainga fo le a Samoa ma New Zealand le na fai o le fai ngā war Treaty of Friendship le na ne sainia ia tonu o le mele na lea ea foi le wo mawai nei fa manuianga o le o fautuanga lava la e mai sa tangata ia sa le aini ni visas le wo manuia e mana ia lava le sa ili lo le apalai loa i le sitseni ai e whaingo fia ai ona maua fisosoani pe ona o tāua fisosoani lea i mea tau fale New Zealand nei i mea tau tupe mea i fale mai ma me whapea e whaingo fia lava pe a tātou o atu ma passports New Zealand ma whai o tātou o sitseni New Zealand i lole afue le tau mawhai atu ma tau sue ia isi a wala e whai ai ia mai kaingo fie foi pe a whai e ni whanau a wai mantua o tamaiti i lalo o matua a whai o matua le tal no ina ile mata upu le titseni ia lona winga e whaingo fie foi ia o ngā tamaiti pe a whai ai maua sitseni o tatou whanawa ia o le ala na e whautuaina ia e lo wau tangata le tā ua o lātou ia maua mai ia residence visa terminei po lātou fo iwa uma na maua le permanent residence visa ia awa le whatamala loa ai sa ili mai le terminei le se ia me tau sitseni wai moni alu tupe ma alu taimi le tau mawhainga ai te le lava ia me mawai ma wha manuianga e mawai e tātou ia whapea poi maa inga i me whapea ma wa le whola whaile pālota New Zealand tau te le lope e sisi io e se pāti e tu ia pe tu mai no wha ia nei wha manuianga e mai ia tātou Samoa peila o le teimil nei e te tawai na whaini pisota inga ma waai loa i le awala lea e a fo e whisilingia le sitseni e le whapea la a o atu whapea e o atu lota ofisa na ona whapea atu lava ia mai le pepa lea mai le tupe lea ma me whapea le ai e mua lava o toe sa ilia le tula fono i le taimi lava ma le aso na e nga ia o matangata e o atu ia whaasaoina ia le whautuanga ma manino e le to ia ni fisuia ingol tula fono mantua tula fono e fisuia e lava el malo ai ai lava me ia fisuia inga ai ai fo ini ni me
e a whaina ini whai unga whamasino i High Court i whale whamasino te tele me whapena ia nā velola i le pale mene e a fwoi e whaini whesui na whesui ia ila i o tulafono o le melna o tiu te lava nā o lo ia e matuai to su e lava ia fa upungo tu la ko i te mi malava e o atu ai tangata ma te ngai maloia o me ko nai al boy te mi fa pe tangata e sel tongu ta nei me o loi ai le loa o loia e moni e pe lava le o fo i le supermarket fa tau me ai ia ele fa pe fa e fuan ni me o lai tau su e fo lava ma fa manino ele yese swinga pe a ye fo se swinga e awa mana to la fono e tu si ai upu o upu la tilo oi ele o suile upu le o le winga le upu le e ni si me mo fe sui ai te tauna i loa ia matstawa i lona ye ni sauninga fa ai ia ole me to na ia tal no atuai ia faman ia lofa tato tangata awale le fatali se ia ni me olesi ai mawalo le residence visa po le permanent residence visa tama fai loa ona sa ili se awala fai exit ai me se lava pe ia ni fa na awai fai ngofia e fo ia onga ata mai tima me fa pena ia au le si me silion ta wa ele yuma ta por kalame o le fata wa ina o le fa te lava o la do ia wa ma yes awane soli tula fono mamoli ai awa e tu lava pe le fale pui ai se soli tula fono e te tau e wa ai le maloni sila i lumo ni fa pe ai fa masino i tutonu o fale fa masino o pe mai e lo le maloni sila o mea ia e ole ai ata tau New Zealand wa ole ai ata tau maloni sila e la te o mea lava ia le pule o pu ia fa sa mo te fa nga ina tu lava i le fa liuina tu la fono ia le pule e laute ai po ai tangata e tau na no fo mau New Zealand ma tangata e ave ye ti seni a fai la e tu sala wa ye fo mena tupu o tangata wa manuia le ye o ya la tau mo fai ngai le ofisa e fai no fo mau mo wala io o permanent visas residence visas ai te i fo i wa Mano rua tu mano tato no motsia mai ma proclame mai le pito le fionga per tu loia ia se to tampai ia le ia vai assolere Oh,
Tapi tu le mai luas ruiva bilute ona talo le tulai ono to pa manunu maro tato to no malo pa ponga anga ta po ai mo to malo mo sia mai o le o montal no to loia ya lai tom fai po ya la o po mo sini le pa no fie ya pa ya so le li mo ya to to so fo mo ya so fo mo ya le fionga loia lo lo ya li o lindo mo drop ile na sa mo mo eso ponga tato po klame ta tonu na umanino nisi o tulang po isaba penan pata noina po ile ne po ya fiafi ya tatono lo mnia mamalu tato tunu wai umania sauninga o le sapa io le li ambe la malbi inga ile tuar pa ngai no to so fortato vola ya mai se la bala lana penga pa ia mo le fol ino tana le Yesu Keriso to matau bina ilo to so fo mortato vola ya mana le opo le ola tato fia Italia
tap sai nai lo to so fo mo tato bola pa le nganga ma no le to e ka le sia to no ma no lo sia e tapo inga le pengo fia ngai ma no lu le a fia ma sangi na yo tato tu asin sina tapo le ono fa po mai po le tato sa ni ngaro tu le tu lai ono ia ai to fa ta lo fa tu ai fa po mai au kilani ma tu tu o yo to no ma ta lofa lama i le whaawino le tautua le Radio Samoa Sulima i watolu a mo tane tu lai ono tato sauninga notu tai o sauninga Pastor Pio Mikaele mai le Assembly of God is tamaki pe ata le tu lai ono ta le ono sungai a Pastor Pio Mikaele ia mai le Ecclesia Assembly of God is tamaki pe ata le tu lai ono e manuia po e le fiapi la tau lunga le ana o le whaongai na telefoni ta o le lolo le mu le pasia mo li tupu mai whaalam lambe tuli o lo sao ia panganea ta o tanga i maalam lama i whailo lunga le wana le aise si lunga le tula fono tato fia le matala i lunga le ana ta talo tato matala ai no talo tuli moi lunga le ana tupu mai whaalam lambe ia o nor whaata mana o tato lunga le ana alofa le li tau tai e so i o tau sa whaata no ina i maota malau le lofa le li whaata alofa atu i lunga le apia poringa Papo winga tan yelu mala ainga, fianga le au pepe, pilioane, malpatui asal masina, mai otara, siniva, tapsoa, pena po ya teis ngalu, mala ainga, manola ma paaptai, kalo pae, ya sha, aisa ka, io lo maputa mai, ina, ya wai, ha roa, paaptai, paponga mai, sau tabui, paaptai, maputa mai, palitua ya Selina, se osi, manopoalo, istamaki, ya manola ma, Selina, se osi, ma le nofoano. Pepo ia Rachel Sipa, mara inga mai cleanliness po Point England. Ia lo fatu ma lo lava ia le maputa mai. Fai langi Perez, ia ma lo lava faputai le maputa mai le tautua ale Radio Samoa. Dalmenda sola so ho kalo fai o mai ia manuia le afia ta tonu tato au isa ninga le ne yaso sai ni tu la epa mala inga fa mano fa tai na ia tato vivi inga ia ona ia le tato sa ngaro tu pe atale tu la e ono Oh
Ile
Sipong mani albi IPC mai tamaki talofa oi talofa lewa tātou lama ni tulai ono e le tautua le Radio Samoa sulima i watolu a mo lewa tāpena mai le taitai o le sauninga i le nepo i a fiapi pasta tau i li pio le tele mai le Assembly of God i o tara sa mo le tunu pele usi ala pa ponga. Hallelujah. O te whatalo whatu i le suafa mamalu o le atua le tama, ma le atua le alo, ma le atua le ngang pa ia. Samoa e o maia tātou tāpo i antu i le atua. O te vivi antu i a te oe malo uloto atoa. O te whaipesenga i a te oe i luma o atua. O te ifo i lo malu malu pa ia. O te vivi atu fo i lo suafa ona o lo alofa ma lo wha maoni. A wawa e wha silisili la wo fionga i lo suafa uma. O le aso na o wala au antua i a te oe. Wa e tali mai ai i a te au. Na e whaatele ina mai le malosi i a te au. Io mai, e vivi atu i a te oe o tupu malawa o le lalulangi. Pe ala tau whaalongo i awa fionga i lo fufonga. E pe pese fo i lanto i ala o Iova. Awa e tele le mamalu o Iova. Tātou talom whaftai atu i le angangpa ia. O i ante oe le whamanu ma le whanetanga. O le atua oe o le tama, o le atua oe, le alo o le atua oe le angangpa ia. O manto iai ma manto poto, manto te o mai ma manto si i le whaftai ma le whamanu i ante oe. A fio mai angangpa ia. Tanto taito lua to lua malau fio ma to tapo ayatu yante oe ile anganga ma le famaoni famanu ia oe le tua le ngang pa ia ile nei tapo inga ia i uma ilo lama vi inga o no Yesu ma to talo atu ai amen tato pese ilona vi inga o saunia Lots of
Tai le tua I lona vi inga, na langi ina tātou te pese, me tātou whāne ne me whāmanu I le tua. Ia, whāfo I la, ia te ia lona lava vi inga, nei maso mai o le whāwavau lava. O le upu, a le antua o te manatu le a whaita wina le nā fionga pa ia, I le nei a fiafi. Whāfonga mai le whaita wina o le nā fionga. Kene selo na matau po e sfulu ma le lua. O te fia whaita wina mai le whai upu momoa se ia whangata I le whai upu e fitu. Pai mai le ulutala o le wala wina o Aperamo maana malanga I kanana ma Aikopito. O whetalai mai ova ia Aperamo. Ia tu ua e oe o lonu. Matangata o lonu. Ma le ainga o lou tama. Ai alu atu I se nuu o te whaasino atu ai ia te oe. O te whaia oe manu uteli. O te whaamanuia foi ia te oe. O te matua whaamamaluina lo ingoa. E manuia foi oe. O te whaamanuia atu ia te ilato oe whaamanuia ia te oe. O te whaamalai atu fo ia I lātou oe whetu ia te oe. E manuia fo ia te oe a inga umma o le lalolangi. O nā alu leo Aperamo e whaapei o na whetalai mai o Iova ia te ia. Na la o fo I malota. Na alu atu Aperamo nei ka rana I lona tausanga e fitu ngā fulu malilima. Pai upo e fitu o te whiwhaita wina. O whaali mai Iova ia Aperamo, ma ua whaapea mai. O te fo ina atu le nei lava nuu mō lau whanau. O na whaia le e ia o ilea mea o le whata whaita ulanga ia Iova. Sa whaali mai foi o ia te ia. Ia whamanuia le tua I le whaita wina lo na fionga pa ia I le nia fiafi. Ma ia tu mau atu pea ia te ia lo na lava vi inga. Nei maso mai o le whaavavau lava. O te manatu o le launga po le whamalosi I le suafa o le tua le tama, le tua le alo, ma le tua le ngangu pa ia. I le afionga pa ia le tua sa tātou whaitawina o le mai le whengainga tuai o le kenese lona mata upu e se fulu ma le lua. O te talitonu mai loa Samoae, o le nei tusi po o le nei foi mata upu e masani o na e whaafonga iai ma e whaitawina. Fola foi e lau whainga ruenga le tua. O ilanto e masani o na tātou whaafonga na e whaafonga ma whaalongolongo o lanto fola I le tala le leia meso le upo le tua. Au te manatu le lea fiafi Samoae I lau whaafonga tāpua. E mawhaifoi o na toi au maia le nei pōpo le nei fiafi. Fesoa soani I lau savalinga ma le tātou savalinga. O le whamalosi. O le fesoa soani.
e ala e le lue mai o le anganga pa ia o le tua e whailoa ma wha malosi a te oi. O le mele o te fia wha mawhaina al pōle nei Samoa. O le upu e wha pēa o le wala a winga. O le wala a wina o Aperamo mana tua o le taimi lea le whamelitala le tuspa ia o Aperamo ele o Aperamo. O le wha iloa ma le wha manatu ma le sosoani po o le wha iloa mai a le atu Aperamo o te wala a wina oe. O le whetalai la le atua, vai mai le whetalai ngā le atua. Ua whetalai mai ova ia Aperamo, ia tu ua e oe o lo nuu, matangata o lo nuu, male a inga o lo tamaa. Ai alu atu i se nuu o te whaasino atu ai ia te oe, o le upu whaamamafa i le nipu, o le whaasino. Whaasino mai, whailoa mai, whaamala malama, whaamanatu. Lona winga o le upu whaasino e saua i le upu whailoa. O le whailoa e o whaatasi ma le upu whaamala malama, e whaamala malama ina. O le whaasino mai a le atua. O le whaasino ma le whailoa le a le atua. Aperamo. O le mea mua o lo tā ua. E tuu lo nuu. Tuua tangata o lo nuu. Tolu. Tuu le a inga o lo tamaa. A whapeala e tuu le a inga o lo tamaa. Ia o le a tuu la la whawhea na whai. Aleluia. A le au o whetalai mai le atua. Tuu le a inga o lo tamaa. Tuu lo nuu. Tuu tangata o lo nuu. Tuu le a inga o lo tamaa. Whai mai leo le saunoanga le atua. Ai alu atu i se nuu o te whaasino atu ai a te oe. Samoa. O le upu whaamamafa le atua. Aperamo. Ai alu i se nuu o te whaasino atu ai a te oe. Aleluia. O le whaasino la le atua. Ia e sila fia ma tātou i loa. A whaasino e le atua ia oe ma tātou le mea. E le alu ese ai e le afio ese ai le atua. Lona winga o le whaamatalanga. E tu ai le atua. E whaailoa e le atua. E whesoasoani. Wa aila e le whaasino a le atua. Whamele le whaasino a le atua. Po le whaailoa mai a le atua. O te whaia oe manu tele. Tautala ele nu tele lo na winga e ta tia lan tangata o lo tuu lo nuu. Tuu tangata o lo nuu. Tuu male a inga o lo tamaa. Whaasino mai loa. O te whaia oe manu tele. O te whaamanuia foi a te oe. O te matua whaamamaluina lo ingoa. E manuia foi oe. O lo ale winga o le whaamtalanga. Samoa. O le winga o le saunoanga le atua. Lona winga e le whapeo o whetalai mai le saunoanga le. O le whapeo o saunoa mai le atua. Aua ke koe mangako i manatu i tangata o lo nuu le ai. Pau le whetalai ngā le atua. Tuu lo nuu, tuu lo ainga, le ainga o lo tamaa. Ai alu, whai mai le saunoanga le puna i ei lunga de whai. Ai alu watu i se nuu, o te whaasino atu ai a te oi. Amene. Samoa. E iai le mele e fina ngalo iai le atua. O le whaasino la ma le whailoa le a le atua. E tau mai ai a te oe maa umai tātou. E iai le vaenga sili o na tau. O le a vaenga. O le mea e le i vaai mo iai Aperamo. O le mea ele i sila fia ele i o iai le malamalama o Aperamo. O le mea la le nā le fai mai le saunoanga le atua. O le winga la le saunoanga le atua. O te whaasino atu i a te oe. Le mea e te halu iai. E ele mea foi le ia o e maa umai tātou. A whai a koe ki alu le mea mai. Ai, i ore a alula ele ngā mea. Aleluia. La whawhawhianga o walu o ke le malama. O le whaasino la le a le atu o te mana e whaamanatu ia te oe sa mua le pole nei. O lana whaasino lea.
e iai le wingo le tala ma le saunoanga le atua o te whaailoa atu, lale me whaailoa, e whaamala malama i ate oe Samoa, e iai le isi mea ele i o iai lo sila fia mo lo tātou i loa, o le mea le nā le manao iai le atua, e whaailoa mai. Aleluia. Vai foi oe. O le mea ngata ilo iloa, o le mea ngata ilo tailoa, a matalo i nā le atua. E ngata lolo sila fia ma lo tātou iloa, a matalo i nā le atua. O le ale winga o le atala. O lo o sisila mai o na fofonga, pe ka kou ke amanga ia atu, ia. Pe tātou te iloa o ia, pe a ngata lo tātou iloa, ngata le atamai o le tangata, ngata le poto o le tangata. Ai se i o kawhesiri, ai le ale mea len kawhesiri. E iai le isi mea sili atu, ele i o i elo silfia. Aperamo, tu'u lo nuu, tu'u tangata o lo nuu, tu'u le ainga o lo tama, ai sauna atu. Alu i le mea o te whaasino, o le saunoanga tu sa o le ale atua. Ai sauna alu le mea o te whaasino atu i ate oe. Lona winga o le whaamatalanga i tu atu, e iai le mea e le i o iai lo sila fia Aperamo. Vai le matanga o fie, o te whaia oe manu tele, ta tia la le ainga o loutama, le anga o te whaia oe manu tele. Amen. O te whaia oe manu tele, o te whaamanuia foi ante oe, o te matua whaamamaluina lo ingo. I le kausu ea so mamat. E ele mea foi lele, e whai mai e alu, e whai mai e ala kula, o le whai o ke makai, o le fo e lo mamalu arba kungela ai o au ko e kungela ai o la ko lo fo lo to a mata to ilalo Samoa o te fa mamaluina lo ingoa o te fa manuia ya te oe Aperamo o te fa manuia ya te oe le tau fa mamaluina oe sauna alu o te fa mamaluina lo ingo e ele fa mtalanga o le whaamatalanga o Aperamo, e leo se tangata foi lea whātau whai. E iai le tū foi lea tamao a inga o le tangata o Aperamo, e tamao a inga, e tele e iai ana au auna iai tangata whainga luenga, whai mai le tanga le tuspa ia, ua ave foi Aperamo la na vāo Sarai, ma lota le atali i o lona uso, ma o lātou o loa umalava, wa lātou maua, ola ia. Lona winga lao lea, lale mele whaamatala mai el tuspe Samoa, e tamao a inga tangata. O i la lea lesi vaenga ka ua le whai mai el saunoanga Iova le tua, tuu le a inga lo tama, tuu tangata o lo nuu, tuu ia lo nuu ai alwaisia, awane ima mafa ia te oe mena, wa e maua. Awane i manatu i mena wa e maua Aperamo, saunga alua sa, whamai saunoanga le atua, o te whaamanuia i a te oe, e manuia fo i tangata i a oe. Oka okai. E whaasino e le atua, wa ngatala le lo Aperamo, whamai lala tala le atuspa ia, o na alu leo Aperamo, wa nga i atu i ka rana, ma ua o atu i ka nana le nuu na fola le atua. Vai mai leo le whamatalanga tuspa ia, ua whaali mai Iova ia Aperamo, me la le whai atu i Samoa. A whaasino o e le atua, muamua, le ango le wingo le saunoanga le atua, ua o vala a wina oe. O le vala aula le a le atua. O le vala aunga le atua. O se vala aunga e sili o na taua. A vala auloa le atua ia oe. Tu ulo mena e tito e manatu iai. Tu umena ua e mafau, tu umena ua e maua. Ai saunga alu e iai lesi mea ke le ngai mana o le atua e whaelo antu ia oe ma umai tātou aisea. Ele i o iai lo tātou iloa. Ele i o iai lo si la fia. Whamai le saunoanga le atua le Jeremia le nai tolus whamatolu. Ia e vala au mai ia tia. Ona o tali atua i lea ia te oe. O mea te tele ma mea whaingata. O mea ua e le iloa. La le wingo le tala. Jeremia,
e ngata lo ilo. E ngata lo sila fia. Vala au mai a jau. O mea te tele ma mea whainga tā. Ua le o iai lo sila fia. Samoa, lau whaafafonga anga. E iai mea te tele ma mea whainga tā. Ua ngata ai lo tā iloa, ua ngata lo sila fia. Ai le ma whai o na ngata le iloa i le tua. Le sila fia le tua. E ngata lolo sila fia ngata lolo iloa. Lala e toi whaatali mai le tua. Pē te vala auma e sila fia o ia. E manao le tua te vala au. Lea na vala au ai. Jeremia. Vala au mai a te au. O te whailoa ia te oe mea te tele ma mea whainga tā. O te whailoa atu ia te. Aperamo. Tu loa inga. Tu le inga lo ta mā. Tu ta ngata o lo nu. Tu lo nu. Ai sau ngā alu, e alu i whea. Alu i le mea o te whaasino atu ia te oe. Alu i le mea e le i o ia ilo i loa ma lo malama. O te whailo atu ia te oe le si mea sili. O te whaamanui atu ia te i lātou, o e whaamanuia ia te oe. O te wha malai atu fo ia te i lātou, o e whetu ia te oe. E manuia fo ia te oe a inga uma o le lalolangi. E ke le kau ki ngā inga e tau i lo fili. A tono e ili taimi fo le lewa e saungi e ke alu langa o lo wala wina te tau na e tui lunga te alu. A whape alo na winga a o watu ne i o le a koe a kili ai. A le au feta lai le tua ilana au au no apera. Aperamo o te whaamalaia ia i lātou o e whetu ia te oe. O te whaamanuia ia te i lātou oe whaamanuia ia te oe. E manuia fo ia te oe a inga uma o le lalolangi. O le tāua le o lo wala wina Samoa. E ai le sitanga. E manuia pea e aluatu. E ai le sitanga ta na te maua se mea le lei pe awa ai maiwa e aluatu e sia. E ke le o alu ona o oe te le o alu fo i ona i filifilinga tangata. Ai wa e alu ona o le fina ngalo le atua tu ilunga e alu. Ai sia, langa e whaasino mai e le atua. Whameli sauno anga Yesu ilona au apostolo. Tau tele i filifilia. Aina o filifilia o tau. Tau te o e whaile ngalo e ngā le atua. Whameli mea muli. Ua whaali mai ova i Aperamo. Ma ua whapea mai. O te fōa inatu. O te fōa inatu le nei lava nuu mō lau whanau. O na whaia lea e ia i lea mea o le whata whaitaulanga i a Iova. Sa whaali mai foi o ia i a te ia Samoa. O tasi lea wala awina o le tangata o Aperamo, o le tangata tāpuai. O le tangata e fia e mai e whailo na whale ie, o na whaatū lea o le whata whaitaulanga. O na vivi lea i lea tua, lea le winga o le whamatalanga. Ia e mana tua. O le vala aunga lea tua, e tuai lea tua, o le vala aunga foia lea tua. Na te whaamanuia ia te oe, te tala lo loto, te tala mea umalo ia te oe, tu watu lo tangata atoa, pe a whai o le avala au oe lea tua, o le alale mea aun tātou whaia, o le mea momua. Hallelujah. O le mea i e silafia. A whaamanuia lea tua ia te oe, a whaamanuia lea tua ia te au. Tātou whaapeane lea o au o le au na lea o ngā. Ia fōi lava ia te oe le vi inga lea tua. Fōi ia te ia le vi inga, whaamanuia, fōi ia te ia le whaamanu ma le whaanetanga, whamai leo le tala le tuspa ia, o na whaia lea Aperamo le whata whaitaulanga ia Iova, sa whaali mai fōi o ia te ia. Na tū lea tua ilana au na sa whaamanuia lea tua. O na whaia lea Iova, a whaia lea Aperamo le taulanga, le whata whai taulanga, ma vi ia lona tua e whaamavau. Ta maa, tu mau ia te oe le vi inga, whaanetanga ma le whaamanu, ia te oe le whaanetanga ma le whaamanu, ona o lou lava swafa Yesu e whaamavau. Amene, amene. Praise God.
le tua poto pelo na vi inga nei maso mai o le whaavau. Mātou whaaftai atu ia te oe le tua. E ia te oe lava le vi inga nei maso ma. E o lava i le whaavau. Whaaftai a wa sa tā la pui pui o malu malu le nei aso. Sa ulu fale au au na ulu fale fo i o mātou tangata. Sa mātou whaalongolongo wheta laila upo e ala le fola ina. Sa mātou talia ele anganga whaama o lalo ma le mātita watu i ante o e lea tua e o le upo. Whaaftai a wa salu i tauina, sa fola ina, sa mātou whaalongolongo ule. Wheta lai mai o lo anganga pa ia e ala i lau upo le tua. Me le mātou te whaaftai e tuai ma mātou whaamanu atu i ate o le atua e o le upu. Vi ia oe ia vi ia oe lo mātou ari. Me sili wa e whaia. Whaaftai a wae. Leo mawae lo walofa muti vale o lo walofa tu noa i lunga o mātou tangata. O au na te tofi. O lantou whalitua. Tono e ka le sia o ngā luenga wa e wala wina iai lātou te ngā lulue ai. Ai maise o le paia ma le mamalu o se o mātou atunu o Samoa. Mai lava i a pito matua se i o lava i o pito iti. Mātou whaaftai le ali i e. Mātou i lo nei taimi ma nei foi aso o mātou wawa ai ma whalongo i tele o mea o tutupu mai. O mai foi whaalawelawe ma mea e whapena o na lui tauina ai le soifua au na o le tangata. Ai awane ngalo i ate i mātou. O loo soifua oe le atua e whaavavau. O loo soifua oe le atua le mātou te au na iai. Mātou te whaafitai atu, ma mātou whaafo i ate oe le vi inga. Awa lo e anga le leima e whaamanu ia. Tonu o a inga. To tonu o si o mātou atunu o Samoa. Ai maise fo i le lautele o nei atunu o lo whaimo mātou a inga lona lua. O lo au maumana nofu ai le pa ia ma le mamalu o Samoa. Ai maise o mātou tangata. Tama o au whaamanu ianga lea. O lau wala aunga ma lau wha sino manga lea. O lau wha iloa ma lau wha amala malamana. Whaamala maina lea e tusa ma lau upu le nei po. Na e wheta lai lau o ono Aperamo. Aperamo tuu lau nuu. Tuu tangata o lau nuu, tuu le ainga o lau tama. Sau na alu le me fasino atu e le atua. O le taita inga siri le na. Mātou muli ai ma mātou sawa vali ai e tusa ma le vala wina o tangata mai mātou. Le ali ie. O loo ia te oe le poto. E fōa ai mai fōi e oe le tamao a inga e le ngata le tino a o le tūwha le nganga. A mātou muli ma mātou whaia. E le ngata le manuia o a inga. Manuia nuu. Manuia e ka le sia e manuia fōi mā lolo o mau mano nofo ai o mātou tangata. Ia o iawi ia lo suafa le tua. Whaftai tele. Tama o le mātou vi inga ma le whane tanga i la wafio. Mātou whaftai foi ono le nei ala leo, le pūlenga, le whaatonu e mese foi lau au auna ma le whaletua. Ia o le mātou te talo. Awane i mawai le poto, le whautauta ma le whautautanga. Ia e mese foi le ali ie, o au auna o, sunga ia o ao, i lantou uma o lo, lantou tautua ma tautua ina si o mātou atunu o Samoa. Foa i le poto, foa i le tamao a inga whale nganga. Ai mese le ali ia le atamai e whapena ona wha soa, wha tonu folau ai le lantou o aunanga. Vi ia ai oe lo mātou atua. Awane ia te i mātou. Pe lava o lau o auna na e tofia ma wala wina o Aperamo. Ma e ana e whamnuia ma e tofi. Ma whailo iai lo ma tautia ma lo sili ese. O na whaia lea o le whata whai tauranga. Wha fhoi ai le vi inga i le atua. O le nā fhoi le mana onga o mātou tangata. A uma o na mātou whaia se mea. O i mātou lava o auna lea o ngā
ai fo I lava le vi inga I le atua soifua. Whaaftai tele tamai, whaamanuia ia au na titofi, o e olo tutu le foi olo lanto fola ina le tana le lei, anga le lei le atua, so se fata whai taulanga. Whaamanuia ia te I lantou. Whaamanuia tua a sina o seo mātou watunu, le lau tele o la mātou watunu o Samoa, o e olo tapua I whaiva tama whanau o seo mātou watunu, ina ia manuia le lantou wholaunga ma le mātou wholaunga. Ai wane ngalo ia te I mātou, lea tua lea olo soifua. Tai mea uma, ia whafo I lava ia te oele vi inga. Lea tuae, anga le leila o wauna ia teito sunga lea o ao, whea ngai fo I ma le, polkalame le nei pō le ala leo, maua sona manatu. A wale li ie, whaiva matiute o longa lue ai, whaamanuia, I tutonu le ainga. Anga le lei oele nei pō le tuae, Staimi foi tofa fao mato tangata malonu yang le maya oile tua fa manuia fe au manga luenga lo fa pe na o tofi ai lanto faiva matiute lo mato ngalu lue ai ya foi ante oile vi inga fa manuia oile le fiafi toma wanto ya ante oile vi inga wala vane ya ante mato le manuia le mai le tua fa ftai tele Yesu lo wanga le lei mafutanga lilo ma oia nganga paia. Toma watu ya te oile vi inga nei maso malavai oile whaavavau e whaavavau. Amen. Jesus.
Mātou te whaawhetai. Se pok mani ona kāne sia whaapo tonga ke Samarek Samoa mai wiri. Pa mai atu ai le tātou sauninga lotu. Ne poi vai ngore piapi o le asa supa yoni luo luono. Le lama ne ana leo whai mana ba al ngaro lo tātou watua. I leitu lahe ono ia meseo tu asin sina o lo wapena o na tali mau mai mota malawa. Nisi wole ato tōre manosi. Ngai I malu tā pua I le so. Ia o mo ne fiafi. Ia mnisi po sa pia ngai mga benga le rei. Wole mawai sau ninga. Ia leo tātou lotu pa tasi ai. Ele ne po ia fiafi. Ele tautua le Radio Samoa. Sulima I Batoru a mo. Taitai o sau ninga ne fiafi. Pasta tau ili pio le tele. Lo ngan lue matparitua. Ia pa ese Assembly of God I o Tara. Beil patau ba ale una pe ma fonga pa leo po le ngale Radio Samoa le atore tunu le openga benga stofi moli ato le pa ma lo ma pa tai la songa pasta tau ili ma lo sauni ma lo ta pena te tunu le lo sa pion pa ia lo ta tua e ala mai la songa le fiafi a mai se o le tōma tau winai o lo tātou soifua, lo tātou wola pareanganga, upo le ola o le sulu I o tātou mai, o le māma lama I o tātou mātango fie, pa mānosi o ne fiafi a mala au, mala wina oe, le rii, e anu mo lo loto atoa, lo mānosi atoa, au ne anu ma te pa I lungo le ala, pe te toi te pa ngai tu o lo wala wina, e anu mo le mautinoa, ua whaamanuia le atua I atoa. Mori pa malo ma whaapatai, lau sunga whaasa tau I lili whaapatai tā pena, ma lo sauni whaapatai o le fo o maua lo amnoa, e au so ani mai foi, e pai ngā lotu au binatu le tu lae ono, whaapatai o mo le whaamnoina o lo taimi te foi a tutuangia, pe ngai foi se lo ngānu wenga o ngānu ai, ia ua mai lama lo taimi whaamnoa, so ani foi, le au pingan wenga pa ia le tua I tātou pingan lotu I lungo le ala leo ale Radio Samoa pa taita pena ma lor sauni anga leile li ia mo pele lo ma no sitino ma pa pa ese wala le polo ino le tana le tono to vine ngan lue mai so mtanga bengo pole ngan lue ia pa unga le li mo ma no sitino sili le nganga Mia le li fo in por clame lo ma se lo ngan venga ia alfi le mu mo nga leo le tua nga I moto mo la nei po oni a pe se tua la pui le li lo so I fo mo nga no fa mo la se lo e kalesia me sforta po inga le partua ta po inga lo e kalesia io fai per nefia ma tu e lo fa nga ia manuia to ngan venga po fang fo ia le anga leo le tua manuia po ba yaso mo Nia po I mano longo le nei po I le patasi mai o lo tātou tua. Ia matu I nei amnoa, mātango fie po I moli e nei o lo whaanga, nei o tātou ainga, meise se rua kāre sia, pare tua whaamuni mai, ia meise po I woma e masani lau pengaronga pa ia le tua. Ia lamana yalong whanau le nganga whaaloalo, pāsta tau e riri. Pāftai lau sunga, taito sunga le wao, ia mo le amanoa fo I umwhai o na tuina mai ia e whaaleo e fo isi na mol mana o whamlianga bia ne fiafi ia po se alo whaanga fo I whaaftai tele lava ia awale ia te tātou ia fo I lava I le tua le vi inga o le a fo I se mea ua tātou tau mwhai ia I e whaaleo le nei po ia e whaile nama vi inga o le tua ia tu mawa ia te ia longa lava vi inga I whaava mau tātou lava wana ni au auna I whaaftai tele, whaaftai fo I le ala leo a le ta silima I watolo a mo ia mo le whaonga ina fo I o tama whanau o se o tātou watono e mese le mamalu malpa ia o le whainga luenga te tofi a le li o auto waa mai malanto tu ma fola le upo le tua ia whaaftai tele lava, whaaftai lau songa, mo foi se manatu le nei po ia awala wale tautua ina o Samoa mulu tātou atunu. Ia moli ato lo whaanga, ia whaaleo ato le songa le wao, ia moli mana onga foi, ia po o awalo whaanga foi mo ainga, ia alofa tele lava i le tinao le ainga ma le whanau tu lou, ia me se foi pa ia o sio mato e kale sio, whai o na whaafonga mai. Ia le lau tele o lo tātou atunu ui,
sunga I whawhengainga mo lantou whalitua I so se tafa lava ia o le nei atunu o lo maua mai le tātou ala leo. Ia whamanu ia tele lava le atua. Anga le le atua I whi au mga luenga o le nei vai aso. Ia anga le fo I le atua I le whatum sili ma le pulenga o le tātou le tio. Ai. Ia manuia le nei po le whatu simai o le atua. Ia ono Yesu whaftai. Amene ma amene to whaase fua. Maro sau noa a sta tau I lili la pape na whai. Mwia tele nia fiafi. E po ia tu mo to malawa tātou whira I pēr. Mwia mano longa o le nei po. Pā soifua ia. Soifua. Soifua. Soifua.
Si Pomani Kanana Po Theological Seminary mai Kanana Po America Samoa awe onu ese Surono minute wate ai le tulai fitu ile tautua de Radio Samoa so lema e batoro amo manato manole ila tapo inga Samoa renga tai leo lewo i mauta malawa ya maise le si le fio tapo inga ile tua le yaso tapo ya ile tua avele bi inga le fa manu mal fa tai o na bi inga wono me matatawa fo yatu ya te ia wa me sili na saunia lo to so fu mo tata wola fa yu man dia nga benga fa le yaso le fa fo mo le pane pe lava sa talo lo ya malo le tunu wa e manuia faiva le ato le tunu e me se na yalon fa na ya o nga talitonu o le tia me o mo le matango fio de malona fa maoni lo to so fu mo tata wola o ia lava o lo tātou manua papa e mua aumuri au lo tō soifua mo lo tātou wola la tātou whai ngā malanga o alama me pētu reni mai tātou te le siringia le whamaoni o le alofo le li o lo tausi mai ma pui ai tātou la ngona le whatau waa o tangata soifua ea ma tātou whaafoi o lona vi inga wona mea matasau mo ia le yaso tāpo inga whamano whaaputai e kane sia fia a tō le aturu anga ia tu tapo inga wai umanuia mai le tai au se ia mai le nei tu la le fiafio le sa spulpa yuni lu o won ia bi inga fo ile tu la auto tau tu lo tu e mai so tu fatas so fil ngalo mo tato loto ile nei aso ia matato amer tau nga pese o tau langa o vi inga ia matu mau pe ile tu lona lava vi inga batu pa maloma pa tal proclame lau whengara benga tostofia le atua por ina o le tana le lei wan yanganga mo ia marona malo pa malo le ato le tunu e kane sia e fia ia o lava sa pa vai le aso ia manatua le alofo le li o alama tu langa e o ia le soifua mo le tangata e alofa le atua tua banoa le atua le to soifua mo tato wola soifua mo lai ia tato te mana tanatu pea i le anga le leo le ria o aile tangata ua manatu mai ai. Le ata lia o tangata ua asi ai a te ia. Tātou vi ia lo tātou tua. E pa man los. Tāpo inga i le nei aso. Iana mana le upo le ola wani anganga. O ia marona malo. Pāptai le upenga benga. Ngā nurue ai tō vine fia. Ia po iana vi inga i le tua. Spulmanu minute. Spulmanu minute o te aile tu lai fitu nai minute. Tātou porkame o ase singa i maota ngase. Patarabantu ia antaimen sola so whaptahi mapta mai alo pātu. Pape nāpo ia whailangi peres malainga o amai. Mano whaptahi ia Rachel Sepa mai Point England. Mano lama lewa mai whaptahi langi o pataia malainga o amai le pia. Tatonu sa tātou patasi malu e fia. Ia mtatou tāpua i le lofo le tua. Sina leo masi on tu atina, ia lo salia, lo maputa mai Island Bay. E lau mua Wellington, whaaputai, maputa mai, ia lo patfo ia Mona McHee, ia mano lava whaaputai i le maputa mai, i le nepo efiafi, le ngata lea o Evelini, tua malo, whaaputai Evelini, tua malo, whaaputai, tai mo famlianga mai se famlianga lo patene atu mria po la inga mria maro longo le afiafi ea le ngata ilea ea manispo maro le tunu une emisi pionga ya la upeve pilio ane te ma maratina ya sala masina man no falo pa te tele lava ma te mai manuia le asa ropeta pele masina mrainga pa tai silo nai manuia mai ma lor pa ma losi ta po inga i le tua le aso ia bi inga fo i lamba i le tua i lo na lofa ma lo na lei ia ma lo lava pa tal ma lo ta no los por un minuto te ai le tu la fitu le swapa manu ma lo tanto li pele o Yesu ke riso te ofo lofa mo fata lofa atu so se mota ngase mota malawa tarton lo ia file mo le to oto hai o ti ngai lungo lo mo ngai le ai se me te atu wale ai lo sila fonga le li malana pa mano longa wala ngona
ia mawhaapafonga no tātou ni ila waungangi atu, mlautangi atu, e te ole atu, te mana au atu, le fia maua le marosi, si la fia eleri. O lofa tua e te mano loai. A lofa tene atu se maota ngase, maota malawa, o alama pesenga o vi inga no tātou atua, whai ma vai manua, e ta oto ai lungo lo moenga, so se maota ngase, maota malawa, ia o te oranei o atu no e mamau. Ya lofa le ni. Lana pa mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifu. Maua tātou manosi. Tātou te au ngā mo i amorona whiringalo. Lofa tua e te mano roi.
se tangata Whaatau vai lau sila whanga Lavea ilo ola mai le telo whao sosonga Le ali iu au polonga Whaasino mai o ala Ia pupula ai o mata Ia la foa ini o leanga Whaafou mai lobu tangata Le ali ila o whaola tanga Lo ali I Yesu Lo matai Whawhetai I loa lofa tele mai Hua ola I lau whamalolonga Le ali I e waolangona Whawhetai mo le malosi Lo ali e Wa ovaya I lo matango fie Fesoso anima I pe alava I lo nei vai vai Lo uali o te mapuai Po oe manatua Naya mali umo I taua Naya ofo atu lona ola Molo taua sa olo tonga E sili sili e se lo alofa Ia lave ai mai lo anganga Whātono mai lo tangata Lo ali e Yesu Lo oe lava lo tupu O te vivi I ma whaamanu Lo ali e Yesu
Nere ie tausi mai. Se pong mani o leanga papaya onga. Mai si utato jono i Samoa. Pa mai atuail porklame wa si singa i mautanga singase. Te donu pa mo moelo i aile lofo leri. So se mautanga singase mauta malawa si pia leri i mea uma o lofa tua te malo loai. Lofa te atu. So ponga tato porklame la Samoa moa. Au dia le anga le leo lo tāta watua. Luas pulu minute o na tāna le tu lai manu. Tāna manu le tāta porklame to i whaolaola le ulua i alofa. Sunga to ina ya whiu kuini tāna. Sunga to ina ya to ala manu potu whaapunu. Tāni tu lai iwa manu leo pomoni pāsta titi sarpea man paratua ya tānia. Tau rungai leo tau tua neipo. Sa tonu lama lo manuia manu le tāta tonu ya mai se le nau sa uni fo i mano longa o le nei po lo patene atu ni mano le tunu ya ba pe ina tu asin sina ele ma pana o le ri i o tu tino lo patene atu le opinga no to fia le ri ya manu via lama la o tu ngan venga fola mo ni nganga mo i mo ma lo o tunu e ma mano le tunu lo pe na pa ponga ma mai ya lo patene atu pa tai lo to manatu mai ia ma le sila mau mai moa mau mai ia spo le pa ponga mau mai pa tai lo to italiana mai to tu le radio Samoa su lima eva tolu amo ia tu no mau alo pa tene atu ia ma lo tu sa le li so ta to mria la to lu le ala wa nga ia tu mai asa uninga ta po inga le neas ma no fa tai fa ma losi nia le re ia ai tau ta Yesu yo tau sa awara ta aro telefoni ia ta awara le mo le pasia mo li o lava le lo po ela sa ka makau mo nga mane ia tu dia tu lo sa ia ta ua awara unka sila la kiki tam tau mo nga mane ia to sila lo nga i mo ta malawa fam nia le re ta ua fo ta nga i malama i fa ai lo lungo le wala ya leisi si lunga le tula fono fa mia le malu le tato tulu ya malau fa songa ne fiafi na me luto tato se atwele tato por clamo to nepo ya pa malo fa tai maptamai ya ropeta pele masina malo lava fa tai malo fa malo sita po ingale ne yaso yo mona mekhi yo sa malanga po le ko foi mai va tai mai sira nai manuia per tu ya se linea di osi man no palo mai stamaki ya malo lava fa tai le wa spulu iba minuto na tale o le tu la manu tato se tato proclame ya to fa lola le ulwa ya lofa tala yatu le tala le lei Peter Crichton Taua tuia le tala taui tangata Taua tuia le tala e o lai anganga Taua tuia le tala, taui tangata Taua tuia le tala, e o lai anganga Taua tuia le tala, taui tangata Taua tuia le tala, e o lai anganga Taua tuia le tala tangata Taua tuia le tala e o lai anganga Taua tuia le tala taui tangata Taua tuia le tala e o lai anganga Taua tuia le tala taui tangata Taua tuia le tala e o lai anganga la lola o le nei fia ina ua whaola ina tātou i le alofa na maliu mo tātou le la lolangi anga sala ua ia saunia ina le ola tanga mo i tā ua taua tuia le tala tau i tangata
la le tusi ua lata mai le unga ua tuia lo wolai au nai moia e whaaolai nai oe a tomalo ainga tau atuia le tala tau I tangata tau atuia le tala e o lai anganga tau atuia le tala tau I tangata tau atuia le tala e o lai anganga palonga polo inga au mai I le tama ta togo atuia inu uma ta toto atuia le o le tala o Yesu amaliwa tatu sawa iluma te tonu matalia awa ona oia Yesu le faaona le ala I manua ta toto atuia le tala fia fia awa ona tamai le nu umalo ia tau atuia le tala tau I tangata tau atuia le tala e o lai anganga tau atuia le tala tau I tangata tau atuia le tala e o lai anganga e o lai anganga e o lai anganga
Vivi ma whawhetai, si pōmani o le kalesia pāpo tonga ke siana Samoa mai Tamaki, me poi vai ngale piawhi o la sai na ua tūlai maritato taimi whetu me rute o na tāra le tūlai balu, mai me rute o na tātou se atu le porklame toi whaolola le ulua i alofa, ia tai tonu, lo manuia le manu o tātou tunu wai mōta malawa, tāpo ingo le le aso, batu le wha malo ma le whawhetai, le pengo fie lo tau wina i tātou le tau lo i ele manu lu ele a fie matangi sa utala mani le whaponga maro le tātou tunu nai tu asinsina o eo matua mapu fo i mauta malawa e manu loi le maua le lotu le tai ala sutasi lungo le YouTube ele whenganoto le epaka asai wirit lalo taita inga sunga to ina ia maputanga whane au ngā sutasi ia sa malama tai awa sa e sputasi ia pa moa nisi vole leo ia moa ni sauninga mai se o tātou tu asinsina ia misfoi le tu lae ono ia fiafi o sa ia abe ai lava nea la leo fai maraba al pingal lo tātou tua i le tu lae ono ia fa malo fa kutai fa malo se ne aso malolo fia le ne fiafi wa e o i le malu ia maame lau taulanga pese taulanga o vienga ia mai se we fa ponga mo fa longo le matango fia pa ia le tua sulu yo tātou vai o le mamalama yo tātou wala tātou fia talia mo al tātou whaotanga ia ma tātou fia vi pēa ma au auna mo ia mai se lo tō soi fua mo tātou wola whanenganga pa malofa tal pa malosi ai tol tato tunu e kalesia fia ia pa mia le tua mai se lava le pengal venga to fia le tua ia sava pena ona vengai ma le pola ina tala le niaso tu malfa unga le ia te to tai ia o e kalesia fia ia mol malosi tino sili le nganga pa malofa tai tai le faritue ase lina se osi tai mo pa amnianga pena fo ia pa fo no tapa au lo to mau ia pa tai tele lava ma puta mai ia pa amnianga lo fa ta va mai se lo fa anga malo ta to tunu lo anga le mai ia mo lo to talia ino lo fa ta va mo to malawa tono lo sa pa pengal venga o atunu e mamao pe lava ma puta mai ai ia tai famia le ni ele nobia ia tunu ma ia me so ne tunu sa mona lo le atu pa speaker ia ma tunu o mo le langi o tato o nga tato pesele o pe pesele e pa ka sai rui pa mo mole o le so fua so lulu as paraile ai fa lango tato di tai o WhatsApp o sunga karati matila male mai tai ia fia ale au nga ia o le wasafo na fai me pa longa i tato e mese lo le fai pese i le o pese le son fua ia mala solulu mala spraile tu o fo ia na yo tato ma tu fa le nganga tato e mlanga tu mo sa mo nisi o fo fuanga io la fia ngai e fo tu potsia walo e kalesia o bolenga e le pai poi ponga ia lo fangia le li ia mese o malanga la fia ngai ai famlia le li o manu e te ai
manu fo i tātou e whelo iai. Mai sara wha moe le sao mua, o le vawe mai o tātou, pe on le awa pe ngai tātou, ma le malanga mai Samoa. Tai mai ele sunga tai fono, sunga to ina pa tete sai poroi ia malato au malanga lato foi. Siasi mai atro o mamao ia malato ta me sanga pe ai tātou. Tai tono lo tu maula ma sutasi tai me amata tātou sauninga ma le au malanga tai lava sunga to ina ile sa o mua. Manisi o poponga la whenga iai, manai alea, ngai mai o tai sauninga, leise koe pa ope koe ngā se, awolea ngai mai la pari sauninga, sa mawani mai tonu, ene pa tonu ina, manai, o lo ka koe ave mamanu, ene tau pa maluina le li e mamanu a o ia, au tātou e ave mamanu tātou sauninga, manai ale vave no panga la wai pese, sa ngai, saunia ro pi ngalo mo tātou loto le tāpo inga, pa tai pa malosi sia tato e kalesia me sport pa ma vainga ma sunga pa penga sunga ya Ioane Perenuti ma le paritua pe aulele ma no falo sa malolo mai pe o tusa ma pa ma le kalesia o le la to e fo i tono le kalesia e pa ka sa to moli atu o mono atstana le kalesia o le isi o silia ma se le pane la si o tātou ta mā pane nganga, māputanga, tusa maritoi fo i ala sunga pa penganga Ioane, mā mana ngā ruenga, toi fo i whapausia, mā nosi, mā paupau, tino, mai se pola ina le tāna lei, manuia, toi fo i tono e paka asā, i o tau, pe o ngā rulue ai, mai nātau sanga, leu ai umaramnia, lua wha mano longa, mai se o la ngai atoi sā mō mō wha moe, anga yane ai o le tai to ifo manu, te ale manuia, to e whelo ai tātou le manuia, tātou lama le to lai manu, lewa tāpena mai sunga to ina, ia to ala manifotu whapunu, manu lua le au mai tasi o to ina, ia fiu kuini ta ala, o nisi o fwanga o lo whenga iai, ia whaptai le atua, o le fosui tūlanga mai, maane pa ia sunga to ina, ia terui tu loma, ia lau pa ma lua ma sunga to ina, ia to ala le pōre tātou pōre klame, o le toi whaorola le urua i alofa, mai alau whaponga Samoa. Mawhai fo eo na maua lea wanoa e whaafonga mai ai. Mai la tau fo eo mawhai eo na maua lea wanoa e sila mai moa mai ai le mamalo lea tunu pele sa moa. Ma ole tātou por kalame fo ile nei ole maasani ai i afi o asu sata itasi ole toi whaaola ola le ulua i alofa. Avea ilo whaatau waa e whaafeilo ia fo i ia pa anga maasani ale tātou por kalame ole toi whaaola ola le ulua i alofa i na yo tama na yo tina uso matua whaafine mai la tau fo e fia mai aile tali tonunga ile nei por kalame e fia le loto e whaafeilo ai ma o fualofa atu ia te oile nei afi le ila tau fo e mawhai ona ma wale awa noa e foule a join mai male mai moa mai le tātou por kalame le nei afi e ia ile tali tonunga e talia fia ina mai oe i le tātou por kalame le nei afi o le por kalame whaale anganga le nei o le toi whaola le ulua i alofa e le mawhai ona whailonga ina se tasi po le alava le tapua inga o lo e whaano no manuma e ifo atu ai i le atua o le ou le malosi umalava e talia ina fia oe ina ia aveo se whaamanuianga whaapitoa ma whaalata atu oe i le mafutanga waalata malo tātou ali i whaola o Yesu ke wiso. Mai le nei afi e whaafeiloa ia whaapitoa i fo i ia le au whai ngā luenga to tofia le atua
i punonga e fia, i fata fai taulanga e fia i le ngatai ini usila nei sa moa na lua maso o se i tu o le nei la lolangi o lo mawhai o na ma ua le nei po kalame o fua lofa ma whaafeiloa i foi i la wao sina i ta mama tina matutua i tapua inga i maota malawa telton o le manuia ia o ti ute ma whaiva o lo fea ngai ai ma i la tau o lo maua le malosi le tautua ina o atunu le ngata i se o tātou atunu i Samoa ia o i la tau fo i o lo maua le avanoa e tautua atuai i ni usila nei maso o se ta whao le nei la lolangi tali aina fia mai o le nea fiafi ia se ia o lava i tupulanga tala vau o lo o mawhai o na fia foi e fofonga ma whaalongolongo mai i le tātou porkalame le nea fiafi taliton o se whaamanuianga foi i le malama ua tuana i atu i tapua inga sa whea ngai ai ma o tau i le nei aso sa i punonga ma fata whai taulanga e fia sa ma whai ona tatala ina i le nei aso sa ua tuana i atu taliton o se whaamanuianga mo o tau whaafeilo ia whaapitoa fo i le sunga le lia o ia taito ma whai ona tiu te le nei a fiafi whaafeilo ai whaapitoa i lau sunga le nei fiafi i o le tatalu ina ia whaamanuia le atua mo o tau olo ma whai ona ma ua le tātou po kalame le nei fiafi whaamanuia fo i le atua i le sunga le toe ina po le whai launga whaapitoa o le a whea ngai ma le tātou whaasoa au ale nei a fiafi o le tatalo ina ia iai le whaamanuianga le atua mo oe o i lātou fo i olo iai maota ngase lo iai whaafita au le leolanga tatalo o le po kalame ma au ngāia nei po kalame le ngata o le fionga pa ia le atua au se whaatauwa ina ia fesoso ni atu e fofo ai o manua le ngata o le tino ia e sili foi i le anganga ia whaamanuia le atua mo lau whaafofonga mai sa moa i o le tātou o fo i se tātou vi inga ma se tātou pese whaleanganga whea ngai leo i tātou ma le tātou tatalo ia ona whea ngai leo mo le amata ina o le tātou po kalame whaaleanganga le fiafi ma le anganga whaaleanganga lo mātou ta mai o le langi. E sili lava la ua fio i mea umalava. A o mātou maua le avanoa le atua, whaaftai le atua i le neipo kalame whaapitoa, whaaftai le atua i awala wa e saunia i so o se. Awala lava le atua e mawhai ona maua e awala atua i lau fina ngalo alofa.
mo i lātou le tua e le mawhai ona maua le avanoa e le ngata e mawhai ona awai i tapua inga i malu tapua ia e whaftai le tua i le nei avanoa tau e mawhai ona whaaso atu i le ngata i lunga upenga ta whailai ua whaonga ina inisio au auna ma whaatau wao i mātou ne o se whaamanuianga ma ia susulu atu ai pea le malama o lau o fio a o iai fo i le lalo langi tau mawhai mai fo i sa tani o le ali o le nei lalo langi o le ti apolo le tarako le ngata tuai ai mātou te tali tonu le tu o oe o le atua manu malo o oe o le atua whai wawenga e te whaia mea sili e te whaia mea ofo ngia mo i mātou ta talo whaapitoa le nei afi ia fesoaso ani mai lau fio mātou iai le pongi sao le po ia anga le leila o fio i le po kalame fo i o le nei afi whaonga ina lau au ono se mea whainga luengo se suiva ai o lau o fio e au wala tuai lau fina ngalo alofa i le nei afi o iniso iai mawhatianga niso iai wha anoanoanga i le vala ai a inga manise pele i le oti ia te talo ia wha mawhana lau o fio i tapua inga na i o mātou mātutua i te tonu maota malawa nisi maota ngase ia iai lau wha malolonga sili o oe lava na e wala au alofa mo i mātou i lato umo e tinga ina mamawhatia i avenga o lau o fio lava e malolo ai i mātou a moina fo ila wamo wa e mamai a wale tu o lo mātou tau ave ina mamu ina pea ia avenga mamafa le ngata le polongo le angasala ai mātou te talo i lau o fio ia o mātou whaalata atu i le tafu e le sātau awa o oe o le loto maua lalo le anga malu e te whaawa o ina i mātou ina i o mātou sa vavali pea i ala o lau o fio whamanuia lau o fio le poka lame le nea fia whamanuia i le radio Samoa i la tolo mawhai ona ngā lulue o auna fo ia taito le nea fiafi ia anga le lei mai lau o fio nisio poka lame o muli moi ia ilo anga le lei mole whamanuia i le whaafafonga a Samoa mai la tolo mawhai ona maua le avanoa sila mai moa mai ai ia anga le lei lau o fio ave o se whaamani anga le nei poka lame whaamangalo mataria i mātou lau lava suafa Yesu. Amen. Vi ia le atua whaamanuina le suafa mamana o lo tātou tamale atu taspa ia matangofia i o saunoanga le matua taulangi pe ona apopoa emititi mai e fōringa mai o le sunga fo i le o ia teito le ua tu ia le whaamuli o malanga fo ia ta io so la to foi e kalesia ia e vi ia lava le tua ma nei ia nai sa noanga mar sunga po o sunga le wa ele tau fa malu e ta to le tua ia malu me ta to te foi la ngai pa ia mai malu le tua le ala foi na matua fe am fa etete ne i sipa se la manga pe fa sala foi se pati sa to fa fonga sa mo ia ele ta alo ale tino nei poka lame pa wale fe au o le momoli ia o i fina ngalo ma ia fa o Sofia mo nga luanga su o ai mata pena isa mo fo ia mato fa fo wina ila uma ftanga ma le tatu uma ftanga ma le tu sa lava nei poka lame ona a fia i fua le ma ave le fua ila ta po inga langa o lau mea sina lau i kalesia ai tau ne ia whaaluane le anganga o le tua e piona sunga po ule usa to ina ne ia e whaafilo ia loto pa ia maloto mamaru sa mo manatu ia ta oto tu te tele mai tu te ulang piona malia i fonga le whaafilo inga ta tau le whanau o le tua pa ia lo tātou tama ia ua le mafuta ma le sunga fo i ia fiu kuini ona le tūlanga fo suinga le tau to lia fo ia tūlanga le uso ia pole sunga le toi ina ia i maftianga le tino ia mai lava i fale la wasinga fo i masa finga i le fale tuole uso toi ina fo ia to fava fefe masani ona tau to lua to le faso a tonu suinga la fo i le maluru tele sai le fa unga lava yes ia o fo le po na po alo titi mai matu lava fo i le paenga o nai matua ia te o tou o e whea ngai mo tātou matua tausi tua maluru ana po ia ai tātou te tano o le lei lava i tātou o lo vai o tātou matua tausi maota malau manu whaonga whaapitoa mai se wha nai whanau e mai mamana onga whaapitoa
ia a me se foi ole va inga o lo so I fua mo lo tatou ola ia tamina ia ngale leile atua fa manu ia le atua I lau fa fonga maua sa moa ia I se vaenga o le a fai me ia se inati fa le nganga I le fale falawa le atua o la na fionga le tuspa ia e sanga ta oso I na ipea lau sa valinga ma le tatou folaunga o tatou iai e se le vavere nei masina ia le fe ua aso sufa ta au afare masina tua vave la e te talo le tua le tai malang tatou no na puno no maifu ia ma tatou muri le hava ma le minga e tau I le tua tutai manuia la tatou folaunga ia o se fa so pu fo I ma le tusiale fe evangelio Ioane lon mata upe 5 o lona fa I furu ma le fitu e fa ngata ma le fa upe 2 furu ma le iva o le a wina mai fo I le nganga pa ia se fa manuanga fa le nganga I lau fa fonga ia e fa lua I fo ia tūlanga I nati sa sunga pa ua ia le au whainga luenga pūnonga ia ma I kalesia I tāpua inga I le malama ua mou mali atu. Dio ane alon mata upo e 5 alon whai pa sifuru mali fitu e whaangata mai I le whai upo e 2 sifuru mali iwa alon mata upo lava le 5. Ia na sifuru tolu whai lava nei laina I ole a whaata uaina ia e te talo I le anganga pa I ole atua. Ia ina ia faa lau tele I lau fina ngalo ma lau faa fonga sa moa le netu la fiafi. O afi yonga pa ia le atua fai upo se fuma le fitu le ama fai tau fea la fola foa ia ia e faa ngata ma le fai upo e 2 se furu ma le iwa. O natali atu lea o Yesu ia te I latou o lo ngā lue lo tamae o mai lava I le aso nei o lo ngā lue fo ia. O le mea lea ua tili ai ona sa ili o iu teia e fasi oti ia teia. A wae le ngata ina soli e ia le saapati. A ua fetalai mai o ia o le atua lo na lavata ma. Ua ia faatusa o ia ma le atua. Ona fetalai atu lea o Yesu ia te I latou whapea atu e moni o te whai atu ia te utou. E le mawhai e le atali o tangata o na whai o se mea na o ia lava. A o mea na te waai atu I le tama o whaia o mea foi o whaia e ia o lo o whaia foi ia lava mea e le atali. A wao lo o alofa le tama I le atali. Ua whaali mai foi ia te ia mea umalava e whaia e ia. E whaali mai foi e ia te ia ngaluenga sili I ia ngaluenga ina ia o tau o foai. A wafa pei ona toi whaatutu ma whaahola e le tama I e uoti. E whapea foi ona whaaola e le atali I o I latou ua loto I ai. A ua e le whaamasino e le tama I se tasi. A ua ia tuu mai I le atali I le whaamasinonga umalava. Ina ia ava tangata umalava I le atali I whapea ona latou ava I le tama. O le ava I le atali e le ava lea I le tama na awina mai o ia. E moni o te whai atu ia te outou. O le whaalongo mai I la upu. Matali tonu ia te ia, nana au wina mai au, ua ia te ia le ola e whaavavau. E le o fo ina whaasala ino o ia, a ua o atu ia I le ola sa I le oti. E moni au te whai atu ia te otou, e o I le aso, ua o nei fo iai, e whaalongo mai ai e ua oti, I le leo le atali I o le atua, o e whaalongo ai foi, e ola I latou. A ua whaapei o le tamai to tonu ia te ia la vale ola. E whaapea fo I ona foa I mai e ia I le atali. Ia I to tonu ia te ia la vale ola. Ua foa I mai fo ia te ia le pule. Na ia whai e ia le whaamasinonga. A wā o ia o le atali I o le tangata. A ua tau te ofo I le nei mea. A ua e o mai le aso e whaalongo ai I lona leo I la tau umo I tunga mau. Ma I la malatou o mai ai. O e nā mio le lei e toi tutu I le ola, a o e nā mio le anga e toi tutu I le whaasana. Vi ia le atua, o le mai moanga a o mātou tutu mani se usa au auna mani se whaiwhi au malanga mai au se tālia I le whale lau singa lea, o le whale tua le usa atoi ina, so mātou fo I ngā ruenga. Le fiafio le aso tofi I tunga mauia e lata lata in malava alele I ata atoi manukau. Fai ale ola utala I le whaatau va o le ola. Taimi ia fo I leo tutu I fo I maea o malingi roi mata o le whanau, ma le uso ato I ina ma ainga ma wo, le uso I ato o whaa, me le fio anga o fesisto o tai, o lona whare tua me le fio anga ia e
sua foi pe fio ile le alo tato malo fa la tai ia le taimi la mata o ile tu wina I fo le pusa maliu le ila lolo ia le tino tunitina no fo ha mo ma fo e tu u ia o le taimi ave esele ma na vale tua ma oi ma wa uma fo ilo wa nga ma lo wa nga e le fata uva ale tio a ina o tangata matua le o no o le poto solomona inisio ana tusia la na tusia faila unga nei fa pe foi o le ola e fata uva ai matua fata uva ala is very meaningless e makua fa ka uva ale olanga o le ai ale matang ai le fata uva ala o I lord we for tunga mau a oi na e so I foi le tapula ale atua ma e ola ina le tuspa ia wa le winga na le tuspa ia atoa e a mata e o ngā tutonu e whaai umato e tapuni le afionga pa ia le atua I le tala le lei e whaavavau o I le tala le lei o le good news o Yesu o ia o le tala le lei e whaavavau o tala ina le alaua au mai ai le neitu la fia whaamanatu ai mo I tātou o le fetaria inga I le tusi faitau ni soa faitau I leina pupu ia suma le toru sa ma fetaria ia. E tasi a le vaenga ma le au momoria le langi au ta se ma liwa I le tangata le alo pele o le atua e ui lava fo ina moni mau Yesu le tatou tusi faitau o ia e to tono le tamao le tama fo I te tono ia te ia ma e tu mua I tu tusa lava la ua misiona o me sila fia e lona tama e sila fia foi e le atali. O le ala au maia le tātou tusi faitau pu'u. Se fe au fafangu sa mua mo oe ma. Au se fe au foi po se. Toi fa manatu mo I ma ua le nia fiafi. E sa uni mai le por kalame mate tu ua le. Ia le taa vale ma malanga fatasi mai le nia fiafi. Ata tangi role alam ne le warning le ngan sa wa le warning wa le na afiesi tu li manu ni usila I matangi malu lose mi se tu langa mawala lo fo o afie ta fengo vai e mauti no fo le tele o nei me ola tu lo le fo fo anga lo mamate ia mani so I fua fo I talo sia o le fai unga le vai aso le tone e tu nei po la so tofi na mata tu ia onga I Filipino le no fo na ta mati fa ia onga I lunga le crown po le mutia ala lu e fusi le si fa ia onga le tamaititi fa penale si matua I lana tama malana tene lo na tali I malona fa fine le mata utia e o fo nga fa le tele le ala le sia ona to tele mari diu lo tatu tunu wai sia ona infunga fa le modu lunga pi o latu nu e alai ona to tele fano mamari diu au te nofo I le mo mafau o le atua o le pule I lunga ato malano nei malalo I fole nei fonga ele tato tu si fai taula ne tu la fia fiolo amatai I le lama o nisi o tai utaia matangata e malama le tu la fono e fasi oti maturi au pu Yesu e leo se sori tu la fono e pe ona to tele o lo tuli fasalanga I fale pui wa fetau le ia ale ili tata I le malama ma le upo le ola le ana fio mai Yesu o le ili tata I le faalupenga le alu Yesu ma faalupe ia na saunoanga ma le tele o taimi e tano ai Yesu faale au o ia o le atali o le atua matua ili tata I le au tai uteia fa me leo fai upo suma le fitu ona tali atu leo o Yesu ia te ila atou o lo onga lue lo tama e o mai lava I le asonei o lo onga lue fo ia fai upo sifuru varu o le mea lea ua tili ai ona sa ili uteia e fasi yoti ia te ia ua ele ngata ina sori e ia le sapati ua fetalai mai o ia o le atua lona tama o ia fa atusa o ia ma le atua ia sala ina fetau I o la tau langona wa o le tama mari o le ateri o Iosefa ai nisi la so faitau ia mo mori mai Yesu wa o le taimi o le o nga Yesu le taimi o le sapat ai o lo ngalo ai te iuteia o Yesu o ia o le ali o le sapat le foi to fa maunia I le mori maua ma rekolo mata o pelu foi pelu fitu ma foi pelu ma le vat o le ateli o le tangata o le ali lava I o le sapat vai le fa alupe le atali o le tangata
Leanga na soifua ma whanau mai, e pei ona tu se ina o le tina ma oe ma u le teimina tatou o mai ene nei lalo langi Yesu, soifua mai le ala na u whaarupe Yesu, o ia o le atali o le tangata. Leanga na whanau mai o ia o le atali o Iosefa, na whanau mai lona tina o maalia i le whanau i le tino. Ai o ia o le alo o le atua, le whamai ele whamatalanga, Ioane lavale e ngelia o mata upu mua whai upu mua e o whai upu e tonu. Sa ile amatanga le upu, sa ile atua le upu, o le atua fo ile upu. Sa ile amatanga le loko, sa ile atua le loko, o le atua fo ile loko, o ia lava sa ile atua ile amatanga. E le ai fo ise me tasina faya e le ifaya e ia, o ailea, Yesu. Le alala le o malama i tangata, ilo lato tuli au pu lava tu lo lau whaafonga sa moa. Ua a vea i lato ta i uteia. E malama lama i le tu la fono. Oni i tu tau o le i tu aua satani. E whaaho o le oti i a Yesu. Ai leo se anga sala. O se soli tu la fono matu ia e masani e fui ona fonoa. Maota malao i e fio anga pe au ina soli i ni tapu o ni e fio anga. E a lai foi ona urufia fale wha masino, ona ni sori tu la fono to atu ngā mare mātu ia. Wha maila mare whai upo si furu male iwa, ona whieta lai atu lea, o Yesu ia te ila to ua wha pe atu, e moni o te whai atu ia te oto, e le ma whai le atali i ona whai o se mea, na o ia lava, a o mea na te wa ai atu i le ta ma o whaia, o mea foi o whaia e ia, o lo o whaia foi, ia lava mea ele atali. Lea ua matu ata utino Yesu. O le ngā ruenga na fio mai ai eli utino tangata ma le misiona lona tama. O ia lava i o le ave fe au ai whaaro longo i le mata atu i fofonga le mawa ai o lona tama. Wai, na o Yesu ai, sisila atu mai lo lona tama. Leanga na fio whaale tino, na whanau whaale tino, ai o ia lava o le atua. O ia o le alo pele to atasi o le atua. O le amatanga la whai upo e sifuruma le iwa. Ata ua lo whaalua se upo e pe o le amatanga le whai upo e sifuruma le iwa. E moni o te whai atu i ate o tau. E taha ua whaalua loa. Lono winga o se vaenga matua sili o na taha ua. Lea e sa putu ai. Le tua lalo ma le feta lai atu. Ma le whaauta ma le fefe o le atali o le atua. Ita i utaia. Ma ia whaailoa atu lana misiona. E le sau noa pe ma lele na o ia. E va ai mua ma whai me fisili lona atama. O lona tama ia te ia. Ona whaataunu uina leo lana misiona. Usila whaafonga le whai upo e lua se furu. A wao o lo fale tama i le atali. Ua whaali mai fo ia te ia mea umalava e whai e ia. E whaali mai fo ia ia te ia ngaluenga sili i ia ngaluenga ina ia o tau o fwai. O i tiata u whaafia le upu leo le whaali. O tātou e whaamoe a tātou tatalo a leo se whaale pō e tari mai ai le atua i se taimi o le ao po se vaenga o le pō. Wa iai whaale pō po o miti e te miti ma o miti e ai tau nuu a tai au. Ai ai fo i whaale pō tātou te miti ai whiua toi tau mawhauwhaulo na winga o sola ese ma tātou. A ole, ma le lenga Yesu whai upo luse furu. E whaahali mailo na tamai, ya te ia o le ateri. O mea uma fo e loto ile tamai ya te ia o le ateri. O na whato a sau noa lea ma whaia Yesu. Pe ia o na whaia atu wha mtalang o le misiona e le fia malanga ina o Yesu e au noa i le sisila atu o na fufonga i le langi lo na tama. Mana tua fo le taimi lea o le tele o le matuale mautonu o Mareta ma Maria i do la ua tuangane o Lazaro. Wana avele fe au o ola Lazaro. Taunu ma Yesu wa fa po Lazaro le tunga mau. Leana matua faitio ya Mareta ma Maria ya Yesu. Ana e ine Yesu se manuele oti lo ma ua tuangane. If you had been here, Jesus, my brother, would not have died. Ana e inei, master. Ana e inei se manuele oti lo ma utuangani. Sa vari loleo Yesu ma. Vala au le tunga mau. Le pule mai le langi.
fa mai ai le ivala au Yesu le tunga mau na te pa e lo na fofonga i le langi le fe sota inga ale atali i le tama tatou se ilonga va ia tua si linga tonga fitinga se ilonga fa mai le taula se o watuai wa ui e ui ala o mai o watuai fa to afita ngisi le ma we ma fa sanga e i le tua ai fa mai le fa salamo e fa sanga e o umata i maunga fa atusa o le maunga o le fa atusa o le atua e fio i le maunga o le atua e le fa atusa ina i ai le maurulunga o maunga e a mai oile nei vai aso. Le ani faa linga mai le langi, au ni moi mitinga faa le anganga i lau soifua, i lau tautua, i lau au onanga, i au tiute mau faiva, i au tālengi i mau anga maa, o faia e le awala le atua, e te fai mea fesiri le atua, e pei o la Yesu, po o faia lava i lou lava ata mai, e alo rua ngata, e alo rua uma, lo tātou fai mea fiso o tai mane anganga pa ia o le persona le mawa ia o le ainga atua. E le ngata e manuia ai iu i le vi inga o le atua. Fa mali fai upo e lusu mane tasi. A wafa pei ona toi fa atutu ma fa aola i le tama i e woti. E fa pe foi ona fa aola i le atali o i la tou ua ia loto i ai. Tasi a le pule na tō ina mai e le tama i le atali. A fai e mawhai e le atua na toi. Ta lai atu nga mau le fio fa alua mai, fa pena foi. I le aso e fio mai eilo na alupele. O le pule lava le na le ta mai le atali e mawhai ai. O na toi fa atu tu mai i la tau wai tu nga mau. Fa fonga lai le fai upo e lua sifuru ma le lua. A wai le fa masino e le ta mai se tas. A wai atu mai le atali le fa masino nga umalava. O i le tātou te iloa ai. Se whaafetai se atua. Upo o le whaamasinonga. Whaamasinonga i ona pōnei, le o tātou awa ai e fua matangi alau oe mai moanga i whaamasinonga. Whaateita inga a whai oe ona le whanua tō tino, a whai fōr whaamasinonga ua. Ua manu maa lor tangata e leo sona whanua a, ua ta whea ai tā ua. Ai sea, tō tongi tupe, whaapi o pi oe le whaamasinonga, i lo ia ma whaamasino. Whaamasino le ola nei, o le tangata ola e pi o oe maa. E yeile le tonu, e yeile le atotoa. A le fina ngalo, a lofa o le atua, ua ia ofo ina ma yeile wha masinonga ma le mātaro salo, i lona atali i, na te wha ua wina le wha masinonga le langi, a o liu tino tangata o ia ilana misiona. O se wha masinonga e le wha aitu au, o se wha masinonga e le ufiufitia, pe ufiufitai ono ni so tanga whaaletino, ono ni whainga wō, pe e kālesia pe nuu, pe so sa iete whaatasi. A o le whaamasinonga e mamana, o le whaamasinonga e aru watu male ola e sau male oti, o le whaamasinonga e aru watu male manuia e fwoi mai male malaia. Whaamasinonga tātou e iai a le tau i masui, corruption, matua tele lava, ile le a toa male le tonu. Fa mai lole, fai upo lusu ma le tolu ina ia hava tangata uma lava i le atali i wha peo na lato wawa i le tama. Tato wawa ai, telefo o taimi te wha manatu ia mātou tapo inga. Le mea leo lau tu la i le fai fe au, ai te tangi le telefoni, tu lunga alu i fafo. Ai atato woito tono fale wha masino, ma tu a tapu anu telefoni, no fai mai lava le skula ati, tu la i wha masinonga, e o ai lo minoi molo to e alu i fafo, ma tu ale to e taria. Wha masinonga, e yeita ngata ola, e le ato otoa, e le tonu. Ai wha fea tātou tapo inga peona maa lie, na i nota maururunga ina, sunga pa u yeile matua tau langi po le sunga ia teito. Le atua tātou te le tau wha mamaruina le atua. A le sila whanga le atua ia mamaru lau i fonga. Ia mamana lau tāpo inga i le atua. Pe o le whi au whaina momori e Paulo i tangata Roma. Roma na e sumare lua o lona whai upu mua. O le nei le au soe ono le alofa muti vale. O lo tātou atua ia tātou tuina atua i o tātou tino i le atua mua le taulanga ola lua le taulanga pa ia tolu. Male taulanga e mari. O lo uru fia la o maru tapua ai. Na te aru e momori oe i le atua. E le fia sila le atua i ni tupe. Mani se furu ai. O lo fia sila le atua i ate oe pe wha feona e wha sifo atu i le atua.
Pe whaafeona e tali atu le alofa. Fe lanu wa i o le atua i le amatanga se i o na tini wa yaso. Whamaia, fia sila le atua i a te oe o se taulanga e ola, o se taulanga e pa ia, a o se taulanga e maalia i le atua. E iai tapo inga tumu, e maalie ai le pa ia. E pa ia ma maalie ai le ola i le whaafafonga le atua. O le tapo inga moni e fia sila i ai le atua. Pei fo o le fe au o lo whaatanga i maa ua e le atua. Ia veala na upu o le upu e maalie o le upu e ola. O le upu e si i tia atu ai o e maa una e te mai moa mai le ita. I le fefe i le popole. O le tau ibe soi. Ma whainga sa wasa tani i lauso i fua ma lo tātou ola. Pe ona whai maire mo pe te alo e whaalo na whai upe sumaretasi. A tau tala e tusa ma fionga le atua. Auna e tusa ma le malosi danga le tu maude malosi. Tātou whaia le mea mo le atua. Whai i le mawhai ngatai. Tu ato i le malosi. E o tātou te urufia. Maru ma maota tapua i o le atua. E pe i e whaata longa i vai. No tātou o e tapua i tau ana whaata unu. Whaafonga lai whai upo e lua sifunu ma le wha. E moni o te whai atu i a te autou. O le whaalongo mai i lau upu. Matari tonu i a te ia na awina mai au. Ua i a te ia le ola e whaavavau. E le ofo i na whaasala ina o ia. A ua o atu ia i le ola sai le oti. O le matua i pao a le whai upule e lua suma le wha. O ai le fetalai o Yesu. Le tāua o le male lenga Yesu. I le auta ita i utaia maona so o barito a tele o tangata e muri a Yesu. Fa mai le whai upo e lua suma le wha o le ta oto i ele tō wha le langi. O le so o tanga le hatari i lona ta mai mo moni i le lalo langi. Fa mai le whai upo e lua suma le wha. E moni. O te whai atu i a te o tau o le wha longo mai i la upu matali tonu. Ia, na matari tonu i a te ia, nana awina mai au, ua i a te ia le ola e whaavavau. O le whaalongo matari tonu. E se le tā ua. Pe o te oti nei, pe a whaisa e whaafafonga le lei se matua na sau noa pe na sunga pa u i se whaife au po se au, po se tina. I ti ute, matofi i to tono e kalesia na matuatu ia ilo fatu i nga ruenga mana le nga pa ia a faina e vivi atu ai le leo i le atu e oti te le toa au lieta ia o le upurena e toi fatu wina mai ai oi ale fa mai Yesu fa polisu ma le fa o le fa alongo mai la upu ta uole fa alongo ala e ola o le matua mana ia pe ana o fai atu le fai upo sumare iva au le fai toi afia ma le fai upo lusu ma le fai moni o te fai atu ia te o tau o le fa alongo mai la upu ma talitonu fa alongo ma talitonu to o tele yo le au so fa alongo ya o onga mata i va venga Yesu ai le talitonu ale o toi tu ma Yesu ai fa mai le isi so o le talitonu o toma tu sape o te tango ma o pa i vaenga na tu yo a au Yesu kele karikongua o ke i fa kwa vala au ma Yesu toma sa e pa i mai fa mai nga kango kwa a au Yesu e o a ilona i tu le tao fa mai ona sui lo leole ngana toma lo ua tu wai lo ua li ie ua ifo to ele ma fa manui le atua ta ua yo lea Famata langa Yesu na faya toma. Amu ia e leva ai mai ai. Tari tonu le upu leo le pili. Le tiona fa merfata o te tolu fa upu e lima. Trust in the Lord with all your heart. And lean not on your own understanding. La tala noa ta ngata atoa. Elena o le tari tonu e pe o le famata langa lea. Le apostolo Yohane momoli Yohane tolu fa upu suma le varu la ufana ue. Au ato te tari tonu tau o le upu ma le ngutu. A o le a mio ma le wha maoni. O le tu ai ngā tari tonu nā le mana o iai le langi mō tātou. O le whanau wha atua. O le wha alongo matalia. O le ata o le taria. O le tari tonu. I le na au ina maia le wha au mō i tātou. O le wha i unga la le wha i upuna e lusu ma le wha. Ua ia te ia le ola. A tari tonu wha maia. Ua ia te ia le ola e wha vavau.
e le o fo ina whaasala ina o ia, au o atu ia i le ola sa i le oti. Ka ua ia o lo ku ma lo po lo usufongo ma lo walking ei, anga e whaalongo makarikongu. Wa lo karikongu renga, koe whaanguai o i lo tunga mau, i le tae hao o le toi tutu, le tae hao le manu malo, pe a matala tunga mau, ai a fio mai le li o le manu malo. Whaafonga la le whai upu, e losu ma le lima na fo la ato e ta ua ai, le whamatalanga lava le pe ona o ta ua masane Yesu, usi lau whaafonga le whai upu e losu ma le lima. E moni o te whai atu ia te outou, e o i le aso, ua o nei fo i ai, e whaalongo mai ai, e ua oti i le leo le atali i o le atua, o e whaalongo ai fo i, e ola ai i lātou. O le fe aula le o vea mo le au vaenga le whaanongo longo lea, le fe ola. O le whai upas e lusu ma lima, o lo matua whaata taua e mo moli tangata ia e fe ola. A le fe au e lo ngoa i tangata ia a, le ua mo moe, ai na whaalongo mataritonu. Toi whaafongo la o whaitawina, toi whaamanino atiri lau mai moanga sa moa. E moni, o te whai atu ia te o tau, e o i le aso, ua o nei fo i ai, e whaalongo mai ai, ye ua oti i le leo le ateli i o le atua, o e whaalongo ai fo i, e o lai lato, lai tala noa Yesu i tangata i e feola, a o le whi au na mo mori mo eua, malolo na whaalongo mataritonu, e a hao ina toi e fio mai, fa mai, e le feola mai i le oti, ai feola mai, matoi vai atu, i le upu le ana lato whaalongo mataritonu i ai o Yesu ke wiso. Fa mai lole whai upu e lusu ma le ono, a wafa a peo le tama o i to tonu i ate i a lava le ola. E fa pe foi ona foa i mai e ia i le atali i a i to tonu i ate i a lava le ola. Pe ia ona o avatu, pa anga le tatou polkalame, le toi wha aola ola le rua i alofa, o le atua i louso i fua ma lo uola. Fai ona e te mai moa mai tono fale mai, tono fale pui pui, na e te leo iai lo ainga na e te vari fai unga le vai aso na e te le ia ruatu. A fai ona e te mai moa mai o le asa hauni le fono tae o le nuu le asongo fua o e leo le a usu ia le fono le nuu. A ua e te popole e a lofa le atua ia te oe. Ai sea, ma Yesu te le sau mo e a mi o tonu e no sau mo oe na maa uri tangata sala. E se le mata ngō fio se atua ina afa maoni. O oe a mau, o le ata le iai le langi fou ma le lalo langi fou na feta lai Yesu. A fai foi o te alu masa uni se mea no no foi tatou. For my Yesu, I will come back. E le se tangata la le atua e ala ia Yesu mana malilenga. E le fa maoni ai lona fio fa adua mai. A le popo lenga lava ia moa upe na famari mata i rua fa fai po toru sumale ono. O le fio mai o Yesu. E sau fa alilo lilo e pei o le sau o le maui le po. Fa fonga la fai upe lusu ma le fito a tatou anga etu i le fai ungo le tatou fa sopu pu le nefia. Ua foa i mai fo ia te ia le pule. Ina ia fai e ia le wha masinonga. Awa o ia o le atali i o le tangata. Tasi le upu le ua tanoa ia Yesu. Upu le o le pule. E ala ona ta pisa le lalolangi. E ala ona tatou va ai atu mea tau wha niutilia. Ma le tele o le toto masaa. A e ato tonu o mafutanga i a inga. E ka le sia. So sa iete mfa potpotonga. E o lava i le vaole. O le uso i le uso. O le tua fafine i le tua ngane. O le atali i le tama. O le ale mafuanga ya lai ona masofa fa. Ma tele na varfongava. O le upule tasi o le pule. Le ai ase pule. O pule uma e mai le atua. Ai fai ale pule ale tangata e ngata i le tunga mau. Ale pule ale atua e fava vau. E le aise me tusa ai le pule ale atua. Le wa au mai amo tātou. Au mai amo oe toi whanguai oe. Le tā ua o le awani o tātou wola e fia ausi le pule. Upu ai ale tātou atunu e se le o le ngangana. Tau wola e au le whangota. Le ale winga. Tau tua nei, tae au, wha e le pule. Ona ua malie le matai. Ona ua malie le au ainga. Ona ua malie le sao le ainga. Ona ua malie
se au ona to tofia le atua i se tangata le ekalesia, ona to to mai le au ia pe wha avasi vasi pe le tau aloe, ai a tahale taimia le atua le mai moanga, ale au ona wha le anganga to tofia ai o ele wha maoni to tono le au nanga to tono le ekalesia, o le whanua ma le loto a le ekalesia, e au mai lava, na e tau tua matavela e wha e wha titi e le pule la na fia mai mo i le langi, ai leo le fao le pule e pe ona ta pisa i leo tātou atunu ma tele na le maua se no fo le lei fa fonga la fa upo lusu ma le valo a tātou anga ia tu toi fa upo muli o le tātou fa so awa tau te ofo i le nei mea awa e o mai le aso e fa alongo ai i lona leo o i lātou umo i tunga mau ma lātou o mai ai awa e o mai le aso awa tau te popole i le nei mea awa e o mai le aso le aso e fio mai a Yesu fa mai leo Yesu o i lātou uma na i tunga mau na fa alongo i lana upu matali tonu e fio mai Yesu ma feta ya i mai Yesu a le ase isi upu tātou te vava ai e tangata wai matala uma tunga mau o fa longo i nisi o onga nisi e ya ele o sa o fe au le o fai fo ya tatalo ile tu ya va no mani la mo ya tala no ile taimi ile tu wa tatala no tu fa petanga to ni o ta filosofia ele ai nga ngana tu spa ia e ila nisi o la to o se na fa mai e na ala awami o tonu e matala tu nga mau le so e fio mai Yesu se le te tonu nga na e matala u ma tu nga mau fa mo le ala sunga teri se e su elau tuspa ile luate Salonia lo mta upo lua alon fai upo vadu luate Salonia lua alon fai upo vadu tatou te vava ai ile tau yo tangata no na tutu wa matala tu nga mau va ai atu ai le fa alongo matadia le upo e fa ya lasia to pala lasi ila to wa o eleta Natalia le upo ma fa alongo matariton fa mai si tia fa tasi fo fa tasi male au so ifu ami oton ile asole le tupu ele ia fio mai Yesu fa fonga la ile afo tangata ia na feoti ele ia le Italia matari tonu le upu a Yesu lua Tesalonia lua lon fai puevan ya osu e ina le lua Tesalonia lua lon fai puevaru ia tato te mata ia i turi mata ia ma mata i tuina ia le taua wa fionga fa wina le tua mo oi au lei la to fa fonga la fa tawina atonu po se tai fo i langona le usa ona nei ole luate Salonia lua lona fa upo var fa fonga la fa tawina ole tawi mo e matala tunga mau ai le itari tonu le upu na feta la Yesu ila na misiona ona fa alia mai ai lea ole ua mi ole anga e fano o ia ile ali ile ma nava mai olona fofonga ma faa umatia ile fa ali mai olana afio toi fa sa tu rua mai lava fa mo lo sunga toi na toi fa tamo lava fa ipuna e valo le lua Tesalonia du ona fa alia mai ai lea ole ua mi ole anga e fano o ia ile ali ile ma nava mai olona fofonga ma fa umatia ile fa ali mai olana afio matau tia le aso le o ita ngata ia e fano ile fofongo Jehova ma le pupula mai wale ma fa yese matanga sala ona ma ai atu le aso le na ole au fa o la ina ma ena momoe na fa longo matari tonu le upu ma moe wal fa tu sana tu spa ia ile moe o le oti pe a o le aso le ile fio mai o Yesu fa mai dole ma le tatou fa upu muri fa wina ile tatou fa so ne tu la fia fa upo lusuma le valu ma lusuma le ivala auto e feitau fa sa auto la se manu ia ila fa fonga awa to te ofo ile nei mea awa e o mai le aso e fa longo ai ilona leo ila to uma wo tunga mau malato wo mai ai e lo tala no sinki ula la tala no ile pruro numela tele la tala no ile fa longo atangata to tele la na mo moi tunga mau malo lo tunga mau e ile tato te fa nga ina le upo le oti ara ngana tuspa ia ole momoi tunga maua ye le aso e toi fa ngua ile le tupu le aso e fio mai a Yesu o mai lole mal fa yupu muri le lusu male iva usi e lo fa fonga le mutanga fo ina le tatou fa sone ni tu la fia o e na mi ole le e toi tutu ile ola na o e na mi ole anga e toi tutu ile fa sala ola male fa sala a tu se isi vaenga ola male oti ola male malaia ola e fa babau
male malaia e whaavavau. O kare matango fi sa moai. Pa anga le toi whaola ola le udua ia lofa e pele o tau le loto. E leo se tala ina o se mafufonga o se iti a leo tau whaafonga le mele i tupu whaafetai a Yesu. Wa mo moli mai mo i tātou e fua matangi i ai lau tā penanga. A whai au na te itua i le sāpo o le waa o le whaola tang. A o le ase tō wha, a le ase moe o i ai lau whidanga. E le whaavavau na whi nau le nganga o le atua maritangata. Ni te ua pupu ma popole o tātou loto i le oa, le la le lei o le nei o langa malona sa maa ainga, ai uvale. Ai fia mai moa le langi i le tangata o iai le oa ma le aulo wha le anganga o oe lava o le tamatama i mata i le fofonga i ova. Peo na wha mai le male lenga le atua i lana perfeto Isaia ono suma le ono, a le whai ungo, a le whai upu e lua, a le nei le tangata o te fia vaava ai. O ai le tangata, wha mai le atua ia Isaia, o le tangata o le wha maua lalo ma le loto tinga maenga tete i le upu a le atua. Wha mai Yesu i le Ioane sumar whawhai upu sumar 5. A whaitou te aro lofa mai a te au, ia o tau tausi mai ia upolo inga. E le I umale au ngā male tā ua. Nisi o awa o ngā wha mai na ngata I runga o le sā tauro le au ngā le tūla whono. Ana ngata I runga o le sā tauro. E le toi wa ia ni whare pui pui mani whare wha masino. E toi wa ia ni leo leo mani skula ti. E le I umale ata o le tūla whono. Te aluifo ama o aluifo le tunga mau. E le I umale au ngā le tūla whono. Whetalai lava Yesu. Te le I sauea. Ta lepe le tūla whono. Ae no sau. E toi wha mau tū le tūla whono. Ia anga le leile atua sa moi lau wha fonga le ne tūla fiafi. Se fe awa whaatanga ina ilo ma u whatau waa ele nganga o le atua. Ti ute fo el matua tau langi le ne tūla fiafi. O lo mātou lava pitola au tau ana wha iloa. Ai o oe mau, e tā pena ai oe mau, lo tā wanoa I le langi. E le whaua tele lo sa, e le whaia to tele se e ka le siama, lau whaife au, lo ta mama lo tinalo I le langi. O oe lava e te tā pena ina, lo wa wanoa. E uma loa ma e sele mana waola le atua, e te le toi sala mo le tunga mau. E te le toi nofo mai e la unga, pe toi tala noa e mo mori le alofa. Ma le whaamanga longa ma le lenga I lo uso a tangata. Tauna ianga le leile atua I le nefia fisa moa. Le ase ma ua upu a le. A to toa ilo tau whaafonga maua. Ia e matua ma e wa tele atu fo ina le tau tau wha. Wha le matua alofa. Mei se o sunga I whaafenga inga ma whare tua. No wha toa e ka le sia ma sa moa. Au soifua ma tutua. Ia a vea lava le upu a le atua. Peo na wha autu ina ne nei wha soa. O le toi wha ola ola le lua I alofa. Ta pena ina I tātou mo le langi fōu ma le lalo langi fōu. O wae le tu mau le nei lalo langi anga sala. Ua tātou polonga ma wheo iai. Whamanu ia le atua sa moa. I malo longa o le nei po. Whamanu ia fōi le atua sa moa. Ia I whaiva matiute o le vai aso walo lo mātai au. Ale a tātou whai u le tatalu. Aftaita mamo lau upu, whaaftai le tala le leina mo mori mai na liu tino tangata ai le alo lau fio e o lava na turi au puusa tani ala I taitai utaia e fasioti ai o ia lava o le atua, o ia o le ola, le foi na o ia I le oti, ai o le ata o le whatinonga, o le atua e le ngata le tunga maula pule e te manu malo I le oti, ua te mu ma fefe I satani, ina o matala tunga mau, ma ua toi soi fua manu malo ke wiso. Mātou tatalo I aru male mana lau upu, uru ma tā folau ma susu uai, ai ma fina ngalo ma toi a fua ai, se tai au fōu, mo au tangata o lo iai pei le pōngi sāma re pōri uri o le angasala. Wa mātou tele o I le langi ni ngoa ni tapo inga, ai wha masino ina I mātou I lau upu pena mātou wola matalia. Iolo mātou talo lea, whamnu ia le wha fonga sa moa ni nea fiafi. Ma ngaro se upu alape. Na to ia I wha noanoanga o mai. Ni se wha taunga ina e te mon. Talo la upu e tulia I wha sa o loto o tangata. Wha manuia le soi fua matua na yo mātou mātua. Soi fua mātua I sa mona luma so stafala langa me so pa anga le mātou pokalami. Wha manuia fo ia te ila tau o e fia. E wha fufonga ia ua fionga. Wha ma ngalo mai. Wha manuia mai.
ona o Yesu o hala atua i lo mātou talo. Amen. Si pong Maria everlasting praise o mai tato vi le tua sili. Pa mai atuani tato proclame toi paola le udwa ia lofa. Matango pia pole nei po ina ua ngai mai po la ba sunga toi ina atuana mana fotu pa ponu. Ya me soi le swinga pole nei po le pa umali sunga toi ina ya fiu kuini taana ya lop tele atu e mas fole au so nei po pa ponga mai ta po ia po il nei po grame e mas fole atu tato tunu le pangaranga pa ia le tua tato fia le upo fola i te meuma mo ia i tato pangaina pea no to so for tato vola pa le nganga mita pa ia le nganga ma vi le au noa lo tato tua te no pa atu e tu mau pea le ngana pea o ia tangata o manatu mai ai le li ia lon fa maoni lea ia maulunga pe lon be inga mas fo sunga to ina Terry tu loma sui mai hon nei po ia muria po ia tu sunga to ina to ala pe sunga to ina Terry nei po lungo ala le lofo le li to fo mai po clame to fa lola le ulua ia lofa el mas fo fa minuti on tado le tu laiva ta pena mai po ia pasta titi sal pe mar per tu ai ia tani al tato po clame nei po man manolo moni patalabati apa muina fa tonu ia la to umalava muina fa itete fotoli pe fo ia sila male civic
administrations pe ona maputa mai pa te tene lava ma vianga wenga le po sila pa tai ma mai tau lau la du ta peanga marora pa tai ngata le losi loli wai paiva so fai pero ya mai la to o malava ngi misi ko se swafa ya lo fa to mo to nei po pinau mislei ya mala ainga ila to lava ta po ia fai to to le radio Samoa su lima I va to amo lo fa te tu mu voi mano longa nei po mano ta to no ia pa pe hina lava ta to sina pe ngai ta to mano lu au lo fa le au ma fa no le Paolo I lunga o tātou o marama ai tu asina sina I le pia le tau manu lua lopa te le atu a tōre tunu le whangarong te tō pia leli. Ia, manuia mano longa le nei po, nei minute tātou se atu toi por klame mano le upu moli.
ma lo e le lei. Se pok mari le kani sia papa tonga ke sana Samoa ma le pianga hapoli mauta ina ua tulai marita so taimi le ua whamara miru te wate aile tu la e ipane tautua le Radio Samoa so lima e batolu a mo le ua tāpena mai pasta titi sa le pēr marapatua ia tania tātou toi pō kamera le nei pō mano le upamoni smaila upa ponga Samoa. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah. Thank you, Lord. We worship you, Lord. Hallelujah. E lei lava masisi atua tutu sa malawa fio tama. Mato. Tau tino male mau tino e tu sai malau upu tama. E lei se tasi tutu sa malawa fio. O leo lo soifua e whaavavau o le atua moni e ton tasi. O le pule awao me umalava lawa fio tama. E pa ia e mamalu a sili ese o le atua ami o tonu. O le whamasino sili o le tupu sili lawa fio. O le na moi alofa mai. Nal whapte atu mane loto e whamahulalo no lulava alofa tunu o sili ese lea. Nga tia le whatau waa o whapenauna au auna ma whaunga ina e leo noa. Ni ngā teni aso tutoe. Au le o nanga fo ilungo le leti o Samoa tama o laua fion te tala. Lo fina ngalo lofa e whatau nua e leo le loto le tangata whaaftai tele. Whaaftai tele. Whaaftai siri le ngā te lau whaalatanga ato toa na whatau nu ulungo le santau. Whaaftai e lau upolo o lau lo ungalue. E le foi fua e whaavavau. O whaafetai alo wanganga pa ia le fiso swan sili wa e foai. Mo tangata molo malo. Tu mau atu oile vi inga nei maso uma. Malu pupuia o tangata yu aolofa. Ia vi oi. Ala ia Yesu le whaafetai. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. We leli le tula le fiafi. Na Patalo fam whaafela i atu tātou por kalami e manu malo le upamoni. I so se Samoa lava i le nea fiafi. So i fua manuia i le alo whamaleanga leo le atua. Patalo whatua i sunga whawhenga inga mwhatua. O sinsino Samoa. Se i o lava i alo mawhana witi. Patalo whatu. Patalo whatu tātou paanga masani. I alo whapena o na manatua le ne por kalami au tō tausanga. Vi li so i fua manuia whatalo whatu fo i tātou viewers lunga Facebook le YouTube yo whea lava lo au atua i le au nanga le nea la leo whatalo whatu fo leo au nei a taito
tul for le fiafi malo le ngalue malo le sai fa manu te le tu la sunga male ainga fa talo fa tu fo ile au so le fiafi tal tonu yo lo no fota po ai mai malo le o fa tu ile tua malo le lo fa ile tua yo na la sile lo fa talo fa le fiafi sunga ya titi salpia la ve ma fe awale tu le fiafi ia e fatsa va ala va ia ia tai tonu fa nga mana le tua lo mo e pela sunga le malo si fa le nga tsa wala nga le upu moni mai le fiong pa ia le tua fa mani e le tua la sunga ia e me se foi fa fonga anga sio tatu watunu ile ne afia fi bi ia le li. Praise the Lord. Praise God. Praise the Lord. Ia le li ia talofa my dear. Ia alfa talofa wa fa leo mo samo le ne foi vai ngole fiafi. Tolu fitu te silima i vatolu le numero en faina e fiso tai mai ai. Tatu por kalame o lo fa wa wina pea o le lofo le tuana tapenaima. Hallelujah. Fa ngai nei le ola fatawa. Ia e tala no fa so i le lofa tu no le tua. Praise the Lord. So se vai ngala te fia mana miele so soni ia na o te talatu le tatu o fiafi. Pio na masani ai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Na lwaftaia i le tua ono le lofa tu no wa siriese. Whaftai le tua ono lana upu o mwhai ono manino nei mea. Ia e whaftaia i le tua. Ia le li. A mea ia e mwhai ona a waile whaasoa ma whaamanatu pe leo noa. Le ngata o le nganga pa i o le tua ua fua i o le whesoa soan sili. Ia ai whaatai se fwoi ma le upu o le tua ua mwhai e ona mwhai tatu malamalama. Ia. E tatu te malamalama fwoi la ma le mauti no Samoa. Ia i vai ngai na o le tua e malamalama ai. E ngata se iloa se manatu se tau mawhai. Ia leli, ia e leo se situlanga o le pule tuto tasile na le tua e le mwhai se siona. Whai e se whamtalanga, Ia leli, e wia fo ia na tau alanga le nā teimis ko ingo o Mose. Ia mawhape atu ia o mea iau whaali atu ia o mea na o tau e o lama tausi. Ia o mea lilo, ia o mea na le tua, awa ia fo i mea lilo whaali le tua. A ia le teimi na whetala ia ia sui la upe whapenei. E leisi tasi wai lolo tamau na o le antali. E le leisi tasi wai lolo antali wana o le tamau. Ia a saula malo na matauti ia mai. Ia ma se loto le antali e whaali ai. Ia o lo manino lava na upo le tua inisio mafuanga e lei fo i ona le mawhai ona malamala mailto o tele. Il tele o mea. Ia o lo manino lava na upo le tua. Sa mo le antunu pele. Pea na whafonga ma te toa te lo teimi. Ia o lo tau tino lava ma le loto e whamaulalo tātou por kalame. Tātou te whaatau waa. Tātou te vai tau mawhai. Ia e whaaftai le tua. Ia o lana upu. Ia e le mawhai ona tau waso al tangata. Ia e uia fo ia e langona le alofa ina i tangata. Ia tulo. O e o lo whapena fo una whaonga ina le upu. Ia e pise i ua le o ngā tase i male upu. Ia ai, angale leile tua ia te oi. O vaenga ia e sirina whaamanatu pēr fo ele nea fiafi e tala no antu male loto e whamaulalo tātou por kalame. Ia, mai lava le kenese o ele whaalinga Samoa. O le mea umuti noa ele mawhai ntoa e mai ele nganga pa i o le tua se me tu e whaaseina lana upu. Ia tala nola le upo le tua, ia e te le upu I mean, na whetalai lava ma whaavaina le nei lalo langi le upu. O le talana tusipa ia e te le I soifua mai ma whiola mai. Ia a alua le foi wala o mai le tua I le ola. Ia la lava e. O le makaukianga o le upu o ola o lo o ngalue. Ia e o lona taua foi o le vai tonu wina o le upu lava lea. E leo se manatu lao sisi vai ai.
E uia fo ia na pise ia fa penale le vai ina nisi fo i tangata ia na iwa ne le ua ia ua whainga tai lona ana wha malam na manisi o me e la tau lava ia ona pise ua o le ilore karia ia e whaaftei le tua Samoa le tunu pele e le ia sisi tari o na o Yesu lava na wha sa te roina o le tarina so se tangata soifua i so se mawhatianga i so se avenga i so se mai so se whaafita audi ia leli a lau te manu tua le tātou polkalame o mawai atu mai tia Yesu so lena walau mai ia talsia ai so soani le tua le loto le uso fo i ina i mwheuna ia leli pe ta te whalongolongo atu fo i lea o se tūlanga e pe e fisiri le loto o si ne uso le tūlanga o si tianga ma tūlanga pe se ua ia na tupu ati di lo ta lofo ta tonu fo o se uso e ia o lo nau fo i ola mo le tua ne sa fa pe le sa ta tu filo i se temia I'm not quite sure ia pe na filo i fo ia o tele tanga tu filo i ia ta tele mamla mai ai ala tu le polkalame ia male fa ngai no lo ngalue ai ia le ngate so ta le kel fo ia mangisi fo mo fainga fa sa ngai mo fa kalu fa ku ia ai via le a pe fa pe na se la ngona na ia ia pe se u fisi dinge ma pe se mana tua ia pe se ele pe ka fa fe ele mo ka u por si tianga ia ai ole me ia wo mo tino e te le fe Amen. You know, we are longing for that. Alo, iele fa moe moe al te ngate ai ola mo le tua. Ore, o nā peise i wa wheri wa iai. Wal fam talanga tuspa ia peise i sa fefe kanga kareu. E ai ono le manatu foi le pe o se whasalanga foi le amatanga. Ia le tue mon maul tu se pelu fe mai dei. Wa mon fa matia e le tua. E Yesu Keriso i lon tino ina ua maliu. O le sa iai le malosi po le pulenga e oki el gangaka. Even though ngaki le i whaies gangaka. Sa tani lea. E mantua mai nisi o whetalainga Yesu. O sa tani le na o na sau e ngaoi. E sau e ngaoi, e fasi, ma faa umatia. O se whai te tenga foila le te ngata soifua ma le te ngata e fia au nei le tua ia pe manatu fo ia awawina o le awawina o le metaua. Ia e whainga tā walanga mwhaina awawina ai leo leina. O le me fui whainga tā ia mwhaina awawina ai o loo awawina i sia awa onga e whaafilongia. Ia o na whainga tā fui leo na malama i le ato o tuanga o le lofa tu noa o man whataunu i lungo sa tau. Via leli. E wila fo ia o Yesu o ia na maliu. Whamtalanga tuspa ia na maliu mo le lalo langi uma ai pangalea. Ia na o ila tau e ua whatua tua. Ia po na o la tau e ua mua isa la mo ma whatua tua ia Yesu Keriso. Ia o na mwhaila o na whamani eina la tau le manuia lea. Le manuia lea na tawhe mai lungo le sa taulo. Le sa taulo o Keriso. Na maliu Yesu mo te ngata soifua uma Samoa. Ale me ua mauti noa. Ia whai tau fo le tuspa ia. Ia ele o komeki nga manguia i kako. Na maliu, ona o lona alofa, ia ai malie, le Samoa, e ilau pito la au e whai. O lau pito la au le whai. Ia ele o le ko anga ngal ko anga le loku. Ele lei. Ele lo to anga fo i e tausi pe ave le tausi le whai au ma. Ele lei uma mena. Vi ele li, o le afo i le tūlanga wai ma whai na ofo le soifua le tūlanga o le whao ngā ina i tonu o ngaluenga. A le atua. Le lei, vi ele li. Ai koe whesiringia le amatanga. O le amatanga, ia ina ua e langona lava i loto. Mai whapeifo, e monia, o wal te ngatanga sala. Au te whawhetai, a wa o mele upo letua. O au tonu ale na mali wa Yesu e whaola ina mwhasa o lotoina. A wa manina foi le upo letua. Ia il filfilinga o e whai. Sa mole atinu bele. E il filfilinga tātou. E ire te me whamtala e ma tala no maltuspa ia le tua tala no ma Yesu mai tau te le ia filfilia wa una filfilia o tau le whaisa o tuise whasoa se temu ma vai manisio temi. Ia ai o le whamtalanga na e apalai na o le au so o lava. Ia po o apostolos fulmalua na filfilia Yesu.
E wialan fa le tonu le sto tasi, ia na lava e whamatala tu spaia, o i la tona na e preferi lau pule na, sa mo le atinu pele, ia o tātou e whai lau filfilinga. Na maliu mo oe, mo wau mo tātou uma, mai le temi na maliu wai. Ia wai, soifua mai Yesu Keriso no, ma whatau nuu le tūlanga i lumo le santalo, ia wai tau fia, a fepe fia fo i milionga ka ngako o maririu waku ia al tauana ia manino tātou. Ia leli o tuala il fianga inga tua ia Yesu Keriso, o tala tuspa ia. E wha masino e le tua, e tauia e le tua, le tangata muamua, ua le iloa le tua, lua, ma ua le wha tua ia Yesu Keriso. E lua me tia kako, ia ele iei kako le vanga muamua, le winga le tala ele iei kako, ele ia mase sa mua wha fonga mai lo te leo wha tau waa. Ia po waifo sa mua matua o lo soi fua le nei taimi. Ia na ola le taimi la. Lea o le alua fe tausanga, talu o na maliu Yesu, o ngalai amaka mai ele upula. O na foi la, ia ua chacha ilo tatou umalava ile upula, Yesu. O le alanga sala, o le lefa tua ia Yesu. Walanga e lefa ingo fiena, apala ia tatou le punai tua le whenga tua ia Yesu. Taua le malama leilo na vaivaina, whamalmole. Praise the Lord. Ia, o tātou la ia ua soifua mai lalo le alofa tūnua. Ia, e ke fiula koe sa ili kuspa ia markenesi o le whalinga. Ia pe koe isisi me koe whapipi ia Yesu. Na maliu lo Yesu, tanu mia, te soifua manu malo mai o ia. O lo ua fio le tūta matau al tamai fau tua mo le au pa ia. Ia, from then on, na o Yesua na whasa taruina. Le tali o soo se tangata soifua. So se mawhatianga, i so se avenga, so se whawhitauli, so se mai. Ua na o Yesu Keriso. Nā lava iei whamaumaunga le tuspa ia. Nā fo i manino a fo ia. O le tangata na filfilia whapitoa i le totasi se wauna. Ne tatanoa tu whala waitele ma. Take lava le tūlanga leo le mawalunga le mariwa Yesu, walanga le talanga tu spaya. That's the main core of the whole Bible. The whole message, the center, o Yesu na whasata reina. Via leli, ia o al tangata ne o Paulo. Ole, na le whaftaia i le tua o no lona whaongaina fo si na au na, ia wai le o Paulo le tali o Yesu, al whaongaina na whaongai le tua Paulo, a leo si ka ingi sa se sa mo le o ngā Paulo, ia maria la laususunga, la alua le whailua ila ma Paulo. Ia pe la alua le whailua i fo ima Yesu, o le te wala ngai Paulo. Aisea, e leo Paulo le tali, a o le tua na whiwhiria Paulo, e a vea ma ave whi au, e le ngata mo le lalo langi antoa, mo Israelu mo lumo tupu, ai whapitoa lava le walawina, mo ta ngata onu wese. O le whaingatala le mesa mo, ia o le tāpena le tua, o le ave whi au mo nu wese. Ia e ola u wese fia whaalongo isi pelo wheka. Ai ola u sa mo wheka si fua, ia whi au apelo wheka o lai pelo wheka inga, whi au i le teimi ma le teimi, mo Israelu. Throughout the whole Bible. E taua la tato malamlama, ia ngako lesi ia se se leo le mea. Ia o sisi leo mau mai tia mal whafunganga sa moa e. Ia nai mo tala tu kako ringa, ia whaifu ia ngai ke fia ke whafunga mai kiri manga oa e ko i ise mea, ia o kako wale nga, via le ring. O le fia ia o le awa whi au ma, ia a kaulola awa whi au, ia it's include ai le au, ia ka i o whi au o i lava, whoever you are, O le fia ia kasi si mau ia e tasi leo mau e fia ke le kasi. A o manatu ia te o tau te manatu le manuia. Ngā le manuia. Le no whangangana i naisi e wonga fo ia ai. Via le li, Jeremia, Ia al whaingata. Ole whaingata. O le pepese i makangaka e whaimai o kanka whaolainga. Ia la vai e koutāle le manuia langa ngau ia ingai kangakanga. O e mamlama whamtelanga tuspa ia whamina lato i loa e mamau. Ma lato tau tino ai o te ngata ese mau i lanto i le lalolangi nei. O lato sa ili manauna watu. I se nuu, i se ai, i se malo o lona mata i sau o Yesu Keriso po o le tua soifua lea. Ngai loa la wali inga, ai mamau. Declare loe kamai al fatu atua na mea.
le mo ma wele Roma le tusila e pelu es fulua fam talaina es futasi lau mele lisi o kanga oka le au tangata e femelo pu matango fie na feotia o faa tua e uyanga feokia le iwa yei angala koiloa e mamau le tufa le nganga e na lanto fa tutua matal tonu wai ale tiola femela apostolo Paulo e sitasi o fa malosi i le kale si kolose mai sole makau kia aisia o le toto lena fatau ulena tafe mai lungo sa tau toto Yesu Kristo e maliu Yesu o leva nga whakamoa por kalame la langi por kalame le tua mai le vavau o le whavavau ai maliu Yesu i ai au kua o le makau kia o le toto lena pe mele whamtalanga tuspa ia o le toto Yesu ua whamamai nai mea o le langi ma le lalo langi no te mawhauwhau i nā teimi ya takele i malama so ani o le nganga le tua ina wa o ina te tam fa mamna mai na fu ni tulanga fa pesori o la fu mela ko fa mama ai me o le langi pe fa pe o le langi pa ia pe fa pe o la ye le fi o le tua pa ia no vinga no me pa ia la ye ala fu mela ko fa mama toto Yesu yeah it's amazing ya na fiso so ani atu le nefia filanga ila wali ianga piche inga ya ala tala tus pa yela wali nga aveol ya faila al mol tus pa ya ina wa sala lu tangata ta usala ina tangata u malu no binga e ola wali ya ala wati klelo punga ka usala inga ya o ye pule pe afa fina ngalo ale tu aveol tangata e pule atu e pe fa fai manato tu ele le mena fa ya ilena fa ya pule awao le tua e foi fam tala tusila e peru por kalame le tua ol kangaka kasia leoki ol meso famasinonga ia ila voli ia le fio ia pio vanga na fa fita ile lo toile tua o ila le anga ila le toto le fa mai fa mama ingai me le langi male lalo langi e pula wa le tua e akalangol kuspa ia le mele fa malam mai Paulo ina uanga sala le lua tanganta ia pe prefer ia siko ingo kamu masawa ia anga sala tangata uma ta uanga sala ta anga sala ina tangata uma ia na ula ina le toto Yesu e fa mama le woli inga mea o le langi male lalo langi e matau tia le na sa mo le atunu pele o le toto o Yesu Kristo o le fatu ato ale na tu spa ia ato na valo ia mai ai le amataka na fafta ia o tatu loto ma fa mo lalo sa mo e le sisi me tu e tau fa pupo ia ia pe na fa fofonga o fa so atu ma so ani atu ele ia mo sisi me tu e tau fa pupo ia ele sisi me wa umani awa onga le fenga inga tuai a misho a onga le vau le tua ma Israelu ma lia lava tatou Samoa ele mo tatou a tono se tasilo ma fu anga le ina fenga tauna malama nisi ia ma o ina avea ma ia tulou ia ma o se ina ilo ma enisi ia vialeli ia ma pese ia o kau fa ma ka o enisi ia o le fia Israelu fu o le fia Israel fu ele se Israel ele ia ma se Samoa ia se vadanga lava e fa fonga mai ia ole fa mau ngol ko wainga ia o tou le au le au sa yuta e polau pingi sa polau pingi abinga ia langa le nga wakwa ia na yo tu apo tu kwa ngo foi Samoa la langa ola ia Samoa nga ko kelo ia vi ele li lo winga la sa oela ko foi yo langa ole fa kamu el kalame le tu fe mai a ko va ko makan ko kupu i fol kamale ya wa ya ku yai wa makan ko fa kamu el kalame le tu especially towards ile i fai uma pole uma me uma ya ona fa pe tu le o le salai ya fai ke ya le na avelo e mamem poni xolo ko mai ya langa le fa merka ko lo ko e ga fa nga mai fe o ele ke ia alfa pipi ia te o namea. E o lava iau tu ama tu au tu aile e le isi malam ma anga ngamea. Se tu loa o na wa o se sei na ile tangata o mena. Ia matai tai se sei na ile tangata O isala elu iele whamtalanga na. E wa ia tua su e tuale. Ia le pupuni ole. Ia wha malama ma. Wa ia kuyo. Ia wha pena fuisu tātou atunu. I believe e wha pena fuisu se atunu wa. Po whea lawa elu ai pole inkia.
Po ai lava le a Federica. E o ala lava o au king of o I'm from there. E lava le soifuanga le na. Ia pe o mele li lifa ye la o onga le na. O le soifua o le tangata Israelu e matau i le tua e wha moi le tua o le tua na whaia mea umanoa na mua i osi whea ngai ngā malo latu tamaa o aperamo. Lea e alaina mawalunga atuai i o latu loto i a le foi tau tinoka. E susu e alfa malama ma koe vava yo pe foi lau Samoa. E susu e ama e vava i le isu kaku kamai moku. Ie ke alu mai whawhkai le tua mai e, you know, ka ke le ngā tia, ka ke le mai e kalangoa o Samoa, you know. A longa e se ngala, ngā ole mangako Samoa i le Samoa. Ia ai, e se lo marmele, nā leina, a o wina foi ma le lava kouti kanaka ke lo kaimi ma, pa pese ma, via leli. E ua mea uma Samoa le antunu pele. Ia ua nao Yesu ke riso le tali o nei mea uma lava. Leise si awa onga tue tu iei pifo na tau mawhai e. E tue whamanatu atu ia nisio. E tele a me tauna whamalamlama fsoswani. I le soifu o tatu tangata Samoa. Ia leli. O manatu ia te o tau te manatu le manuia. E lopuna le tua ia Israel. Ia wha leo le. Perfetana Jeremia ia Israel. Le lofa o le tua. Ia ai. O le mea ua mautinoa. Ia o ia le ua whakawasoinga. Israel. O ia le ua wha tawasoina ma wha maaina loto o nisio Israelu to tele la tau. Ona o lona lo fatunoa le ua o mai atatou nu ese. Amen. O le tua lava le wha, le ala inga wha pia Israelu. Ala makau kia ia le palemia Israelu la ia kimingi. Ia wal, la lava futfialu po le tua. E kalangoa kamangai le tua e haolo ia Yesu ngu loa. La ku kile kalkongu ai. Ma kau kia ngal mea, ia ai whawhitai le tua, o le tua le whakawasoinga. O le mea fuina e watu eise whautuanga ia tātou ia lau whailotu ma le au tāpuai. Ia tātou whaitete le manatu whai leo e ka mawhai e whaia, ka ko mawhukanga ka kaloma, ma whai kou, Karsangas, whapitoa mo Israelu ia liu ma ia whaolainga ma. Ia ai mamlamal kuspa ia kire ka kalo whapenga. I rada ka kalo whapenga mo Samoa, ia pupula ma kau Samoa. E sidi aku ngai ka kalo alo whangia sio mantu malo, i lona whainga malo, i ona teitai, i ona tangatanu, aisia kumu Samoa i loku. Ia e whawhakaile li pia whai wo se furu pasengin kanga ua whaolainga mongia. Al kumu iau kelo loku. A se siva mai mapepese mai koko e pa ulalo la ko whansa. Ka ko kele pa la fua le tuani tātou mea whai. Ieleli. Praise the Lord, praise the Lord. You rather, tātou ia soswani atu, tātou ia tele no e whaia te talo mo Israel. Of course, mantua Israelu te talo. Tala tuspa ia o neo tātou whamaurulunga o tātou wama Israelu. Aisea, me lelo pa Paulo, e whaingo fianga apakule tua koe a vesere la leo lea, le lau olive vao le uwhapipi. Ai koe whapipi le lau olive le leinga soifua mai e. I resi me whainga tā. Awa wha maina e le tua, ona wha whetai le tua, wa manatu mai a tātou Samoa. Awa laka ku ki fia isa la elu marikele o ngasu maranga o ngau Samoa o se sei nei tangata. Via le li, e rewa pia fo i kalia loe ka kou le wha o le tanga. Na velo tātou ni isa la elu wha le nganga, la lava remain. Le tūlanga o Israelu o le nuu o le tua. Ai whai kauli kuspa ia ele o le mele ua joinai o le e kalesia, i lalo le lofa tunoa, le o to yeise iutaia po se eleni, le o to yeise polonga po se saoloto. O tasi, i lalo o le lofa tunoa, ai leo le mga o kasi, e awa o ai, me o le whenga tua i o le pelto menga, sa paki se furu ai. Ia ai a whaia kulola, alalan me o le walang kaunga whioki ka kouia soria le mele malea ma ia langaleka ku keola i lalo le lofa tunoa. A moa mai ngai o mei mai lesi piko, a moa ko i o mei lesi piko, E le manuia le ngangana, o le ngangana le, that is, you know, ono le vai teimi le tala no eltusi le whalinga, lau tikaia, o le right of a person. Me whainga whaingo fia ai fia mga kua kia ke loku i fia, e halu. Le lava iei le saolotonga te aluai, ai mga oawa e fia le koe loku, e ki le loku, e pū le au, ai mga whaikala le whaifi au whai, o lo iei saolokonga, le ke makamaka ia Samoa, le ngā saolokonga. Ai pōua le mea, ia ua matua ma maua ia ma le tua le saolotonga lai whai, o le saolotonga le tanu atus pa ia.
O le sautonga tātou te au auna, ma lo lofa ai. O le alofa mua ia te ai, i le tua e ome umo le na mo i alofa mai. Mena le whamtala e le yone, le so alofa ina whamai, whamai ki alofa i le tua ki lofa aia. Ai o kangakange o kawhai ki le alofa ai. Na pese i le manatu le stanga te taun whamuamuanga e alofa kangaka lea, ai le o le whiauna nga, o le fatu o le whiauna Samoa, a le whamaongi lo alofa i le tua. Ia e wha komi foi lo alofa kangaka ngai ke wa ia ku ia malua mafuka peko ke loloku peko ke ainga, no matter who you are. Se koe laku. A le whamaoni lo alofa i le tua. Ia e palafu fulka ku alofa i nisi lava kangaka wai lava i la tau. Tono ainga nuu alalafanga lotu. Pe a le whamaoni lo alofa i le tua. E ui lava i le tutusa lo tātou soi fua alofa i le tua, ma le alofa o le tua na alofa mai. E makua wala e le kukusa. Ai o le finangalo le tua. Awa wina i tātou. E au lavono tātou alo lofa atu i le tua. Amene. I tua le whenga tua i awa wina i lea. Le loto atoa, le manatu atoa, le malosi atoa. I know that. Ia sau Yesu. Ia wa ese le alofa leo koe. Koe auli whale lei mai e kaua wha. Ia mea umanga Hallelujah. Ia lofa i le tua. E ala i lea mana ia o Yesu malona maliu. O le alofa foi leo lea o wina ia po le whalfaninga. O le polo inga foule na o lewa tui na mai na tui lau apostolo e awa wina ma lewa sawa ia tatou. Ia le koe ola ka kousi si polo inga. Polo inga se fulu, polo inga e fia, polo inga le whengi tuai po le tula funa se fulu. That is not for us, Samoa. That is not for us, le lotu. Po le tino ke riso, po le kalesia e taunga tale tau. It's not for us. Hallelujah. Ia kama whai losko inga o Paulo ia koe keu mai fo, ia. O le alofa. Ia saulo le lisi, ia. Lele momolko ni te sutolu. Mai e pole ale whai mai e ingi au mea alofa whale anganga o lofa o ngainga yo e pea mai e whakinga karinga se au a mio pea le usikai leo pumongi wale winga tonu na o le alofa o le usitai. E le whaingo fie na tala no le tangata ma whapea you do love the Lord, but at the same time, ia ke le usikai leo pumongi. E whaafala se au amio. E whaakomikomi la se kako amio. Ia tulo o wake ika. E whaaforinga se tatu amio. Folfolo mali. That is the truth. O nisi, o le malamalama. O nisi, whaia mali loa. O le matau tia o le tūlanga. Ia ono le lavaya o ina tuspa ia. O le right of a person, le tatu vai teimi lem kua mafia me fui langa ke vai ai. Pe siri aku nga pui e kangaka whainga loko mai ka le sia ma lako kai ma me whapenga ai le angori le mea nena na leina tātou sa loto o le maliwa Yesu pe o siri aku nga uskaka ia li latu ia o lala vai e tala tuspa ia whalongo usitai i tai whaleanganga o tai e tusa male upu o tai e mate tau i letu o tai fo i kele polonga ai. Can I say that again? O kai e kele polonga o kai fo i le whamaka ua oe. Ia, o le whainga tale na o le mea, e masani nuta whaia lea tala, le fo i lato e lafo le nefia fi Samoa. O le kele yo whai fiau e whai fiau mai le tua, ko Kongo Samoa. So kolo lotu whaolainga, lotu e le whaolainga, o le kua kumua. Very sad to say, very sad to know. Amen. Praise the Lord. E makua whesiringi alawa, and it's very, it's impossible to say that you love the Lord, ai u leu sikai leu pua. Leu puna le te ue leu ao, le te laungai, le te, ia al tangata le, tau tino mwhaonga ina e le tua mo Samoa, ia la apostolo filfilio Paulo, via leli. Whametala tuspa ia whamailana whamalo si o le tuana tapena ina au, ina ia avea o ma whaatai o e a whaatuatua ia Yesu a amuli. O ai, e uia kulkamalo nga. E leo Paulo sikali. E le maliu Paulo muskangaka. Ai o le awa onga o le whaatuatua ma le ato toanga o tale le ia Yesu Keriso. Ia ngai alule ko anga whaikaun awa onga la apostolo la. Read throughout the Bible. E manatu foi whapelonga winga lawe mele le rirenga o ngā Paulo ai whawhela isi au onga. Fai kau le kuspa ia whamolmole te malam mai whametala tuspa ia o le fina ngalo le tua nā wai mai i ona whainga esese. I le teimi ma le teimi esese.
A le teimi le nei lalo le lofa tunoa, o le teimi o Iesu Keriso. O le lava la tātou te ola i lalo le lofa tunoa le o Iesu Keriso, ai o le teimi o le nganga pa ia le lava e wha ngā o ioi lava wa fio Iesu i le langi pa wa fio lo wa fio le tu tam tau tama fau tua mo le pa ia a le nganga pa ia le fo ai fau tua mo na tangata Iesu i fu runga fonga le nei ola male mautino ia le ri a foi mon mawina tu sto singa Paulo i lo na tali fa le nganga o Timoteo fe mai o mele tauna yam tua na tu mai mantua tangata por kalame le tua ia lave ina tangata uma na maliu Iesu mo le lalolangi uma ai fe mai ai maise le ainga o le faa tua wa yele ai maise lo na winga na maliu Iesu mo tangata soifo uma ai le salamo ma faa tua ia Iesu mo lo na maliu ia nga ngai faa longo langa maliu Iesu mo kako na e la unga ina no e pese ai e maliela o le asise la faa vau kako ki ai tau tia tele tau tia tele o te tonu foi lima tia mal fa fonga nga samo e de la ngonga ka ngakal ko kingo se ko inga ngo paulu ka ka le ka ki vieri tau tino al tama lo so le fe mai o boy o me o fe nga ji me per to menga o fe nga o fe nga foi le tu ainga le foi e tikler ko malo o yo sa penya minga o fe nga e peru sa peru oh wow go Israel e la kula fongo o le farisaio e fe mai la pisi uma menga alo fa ya sa mo yo ko ka wa mai la pisi ka uyo ka ko mala mala sa mo ole ta u ia o lo tato mala mala e ma fa ya na fa nga ina ma o tu spa ia ke le mala mala ka king sen mali wo Yesu e se fam talanga fa mausali e ma motino yes ia e denga o sa kangi langa foi e ke fa funga ma se no la folo pule la to la fofo ne fia fa pea una o sa tani a vetanga te jeoli ke i moka no e le ngata e wa tile na tupule lo foi le tua mala na upu ala lo fa foi ya samo it's sad to say hallelujah a pea kai kanga o sa kangi a vetanga ke jeoli but no ma kau kia nga mea Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. E le fina ngalo ia whano se tase o tangata Umar Salamo. Te le mawhaia le to salo anga i mai Samo. Tātou te le mawhaia. E iei lava le ngato le lofo le tua wanga le lilo taloto ia le on sai foi. Ona ua o mauti noa o le toa telo Samoa o le nau nau e au nei le tua. O le toa telo tatu tangata e nau nau o le mananto o le tua lai whai ai. Ia o lona whaingata. Ia o le maa ele ngā ai le te tau o le tu ia o le malosi. Alu ai mamea, alu ai malo ukaimi, alu ai malkou ainga, alu ai mamea uma. Ia ai, te leo malama lama. Ia o lo o uina wha filongia le upa le tua. Ia whaingata le nā mea. Praise the Lord. Ma tō tele peo tō tele e whawhilongia. E piu ale upo le tua. E le tō tau mawhai e tō whaupupoa. Ie se sia mea sa moa. E peo nei whawhonga. E le mawhai au nangu ngua ni pulkalame. E leo le sapaki. E leo le se furuai. E leo le kula fonga se fulu. E leo le perkomenga. E leo le papakisonga. None of those. E lave inga ioi. None of those if apea ele whaionga o ngai le alu ele le whawawau. Nothing. Wa nao Yesu ale tari. Praise the Lord. Whawhetaia i le tua. Pupula matar ta malo le. A kau kingongi ka ngaka o le tua. Soli. E ngā le whamaulalo loto ma whawhetai i le tua. Ma whawhetai whau ia. A wa uina ma. So ani whapupula ina lota fo i le malama i. Tau sanga o mawai. Me se foi lo taola tupua e mai te tonu o le tino Keriso. Ia, o whaafonga foi niso la uso lo o la tu silafia. Ia, ele o ngalo o tau te talo uso, le uso, le ministry na o, na ui mai el whaatanga le tu e lo tangata whatawa, le whanau ta ua le ngoa. Ia, le tatu, le uso matua, ia Max Rasmussen. O me foi le manga ia kakika ua. Ia, ele ngā tia lava, le uso foi o ena ngā lulue whatasi. Ia, via le li. O lau nā te talo mo le tatu a uso.
ona me alofa le nganga pa ia. It's ki ngā, kupu lava ki ngā whale nganga ma le alofa ko kongo le ministry. Le lava whaiama whalo. Whaiama whalo. Ala wa onga lava tasi lai lo wai. Brother, o uso a kiriso, o uso ia Yesu, ona me alofa le nganga pa ia. O le whamalama ngā o ngai kakala se ka kou, o le whaikoko ngā ngai, o so whai ai ngā luenga whai inga satani ko kongo i le tato a uso. O le tāua fwere nai whafonga Samoa, le ua fwoi e le whapea kalongoa kui mea ngā kaui mai, un whapele enga ngai lalo, le ai, lango le o le whamtalanga se tu lo Samoa, ngā lawe te whafonga, leo se tala ingo se lotu, o le tala inga, o le mawalunga, o le maliwa Yesu, a o fwoi langa, lavla vea kuso se loku, o lo ilungo le whonga, ele ngei whamtalanga tu spa ia o lo whanganga naina, le ola whatau waa, I am very sorry, let it be. Ai musu foi ke le fifia pe ke fai mai pe ke feku mai po la ko ye le fifia ya kiri ngo fifusi ati oe ai le ma foi no ngu tanga tele tala no atu tu sai male lofa tu no le tua. I would love to face anybody if ye kala ngoa ile mkau pula le upa le tua ma le tu sio le kenese se yo ile falinga fai fe au kai you name it la fa ya onga I would love to fifa so ile lofa le tua. Fif so soani atu. Via leri. Mana tu foi nisi o omla le tua tau sia filemu of course o por kalamena le tua. A sila foi savalinga o ya Yesu. E kime fingawi kanga ya ke ia o kime la apostolo. It's the same thing. A le fatu le tonu o le lofa tu no le tua ye fa mala na upu. Not in a way trying to justify ye se me o lo manatu tanga te sao. But simply, it's written accordingly, e ka kaulanga ka ko wola e tusa male upulea, e tusa male mea lea, e wā tato wone e whamatala, e tele a mea lo awa o seina tato. E o whaniso teimi e whetala Yesu a mai dia. O tau le malama, o tau le masimo le lalolangi nei, ia paki a maa mengele se ali i whaolainga, ia la ngofo a vea malama ngai ku Yesu i whafolo wolanga. Ia? O le upuna wa o Yesu le tapenaina o le auso. E o la kou ia le la avea malama susulo koe le malama. Ia mawha malama koe le lalolangi. E leo le loko ka ua ke alma ia si ngā mau o ka koe le malama a ngai ku Yesu i whafolo wolanga. O ngai mea ngai whale ilonga. O le fisosoani, whafonga lei whamole a wetita. O le te leo le fisosoani leo te fisosoani toi le fisosoani mai o le nganga o le tua. Wana se wane whatawa. O le nei. Be very careful on tala tuspa ia o lau upu e ta ua mi e tonui nai oe, o lau upu e whasalai nai oe. O le fisosoani te le la le fisosoani mo Samoa. Ni e le fia mai me whapesori. Se ua le ise meso le kasu mai lunga e kaukalanga al kakale ari le pe e fia ama le hei leo se fia o le lofa i le tua e ume umana mua ia lofa mai ma le lofa fo ia Samoa ka kuki le lava kiel ko sao lo angai mai. Amen. Ai fili la te le fitalia pe ke fai upu mai. You can say whatever you want to say. Ele ngual pol kalame. Le lofo le tua la fol temi vala mai tama ya taita pe ma ke ofa kasi val maloma kua. Ya, o ka penga le tua nisi foi ko le upumongi. E tau wala ngaina. They are already out there. Nga ngai ai koi ki ai la ko. Compared to the population of Samoa. Le a ko se 5% o Samoa. O lo hola i le upumoni te ngai. Can I say that again? O no le whaingo fie i ona klei me tātou e leo te umista tau taimi. O no le manatu le upu o Kerisiano. Whaingo fie ia. O ka kō kangaka Kerisiano. O ka kō kangaka Kerisiano. Te tuloa. E le mawhai al Kerisiano ngā veo i le langi. O se ngona whaingo e lau so i Antioka i le taimi. I e leo se meleanga. Lana ngā identify e la tau i le taimi. Te ngata sa whapenau na wana i le tua, ai le whapelau le ingole nai la vei nai oi. Alana whaingo ai. Ai ole mea ua mauti noa. I can also say I'm not a Christian. Nothing wrong with that. E makwai sa o loko mauri ori le loko, I can say that as well. But one thing for sure, Samoa, I am a believer. Amen. O Yesu malona maliu. I do believe in that. I am a believer o mea lo awa wina e le tuspa ia mal kenese e o i le whalinga.
So a true believer is different from what? Christians. Te ngate wa tau kangaka ke jiango, pe no whaafonga, ele se meleanga. Pe a whaila leo le ke ola kusai mele upo le tua. E a whapenga ngai ke ele upunga ke jiano, ia, o ko ke leo kangaka e pepese ke jiango se tulo, la oi mai se ori. Can I say that again? Ko kele. Whengata. Na wa o Yesu lona taimia prefer ya isala elu le tūlanga la iai, ia ai o le whanau noanga o lo umutala whai te toa monu ese, ia le lavai a kiri fo ianga, ia kalango ie Samoa, ia whaingata, Samoa le atunu pele, o Yesu le tali. O Yesu le tali. Ia le li, whaingata tele, ke lo lopo le alko e umi. I do follow ke follow up for ya ingisio a mechile lungo o soi fuanga le lalo langi ya ma me lo tupu makama ye kuku mai kua ya ai faftai ile tua o le me o le lo tolo mo faftai ile tua o le pule awawa o me uma o le tua ai le ma fai anga kupu se mea se ilonga ua whakaungu le tua ma vesela na e kalesia ia le li na fai vivo tu na no tatu taimi le foi na pe le foi sai le fa so si uso le na vala o vai aso le pe te oficina ngi si ki anga ma pe foi me wa pe o ka ve ma ka pe ka ke le vai ma ku so le se ai se ki le ya la ma ka o li ai fefe o le a foi o le ke la ka ya Yesu yo si ki anga le la va ku ka ko e so foi nga fale nga o le ua fio Yesu tu tonu tangata le o salamo moni matalia Yesu. Ai ele te metala no ai Paulo mo fa peifu. So ke fi alu se ma fuka mai nga. Pe ele yo o yai. Al so fuanga fale nga you are already. Le o lo so fu Yesu tu tonu ya te oi ma o ye po o tato fo le tu tonu ya Yesu o la tau ave Yesu. Fe ma ya o la te mi mulmuli a pia yo ia. Ona va ai le ma reveal lai ma pia ka ko. O e o fa tu moni ya Yesu Kristo. Ele o le lokule ke va yai. Ya pe la koe vakul mele ele le lokule ka ko ke le loku mai from A to Z including us. Ta poinga fole ma te ngalu ai maua. O le tangata lilo, o le tangata usala momoni mai le loto ma fatua tua ya Yesu malona maliu ia o le kalesia moni le na le tua. Alanga la ye fu vai o le meri. No po Yesu e lo ale la o yonga fu e fi wala ka ko e fi sikaili o le ala sikaili sa mo le tunu bele ka ko ke le pala fua le tua ini tato upu mani fama talanga pe ke fai mai ma pe ke fai yaku fu ma e le tio ka ko pala fua le tua al me o motino e lo le la yo na fua al tanga tala va yo le tua il ke mi ka ko ke o le ka ko ke o la kingo il te me o mai ru tau ma fita al me o motino ele vai elo lo te au ona ile tua e ta fina nau pea ya michela ole ola tu sama lo pumoni aleli praise the lord ole fainga tala titi ole mea ia o mau mai al tu spaia la foi kasi foi is ya de momol ko nito le sulima alwalu lo to fa malo sin ngalwenga leli mo le au no no to lo le se me fa le ngalo tu tinga leli ya so pe pese ka ku Samoa pe pese la foi launga ya ole fainga ta o le toa tele yo Samoa tu lo e se se fa va we pe ale salamo ma koe fa sa le le kal ko ngunga mal mala manga tu sa mlu pole tu o ai wa na o Yesu na fa sa terrena de la ko le lis se fuluai sabaki pelitomenga papatisonga kula fongo se fulu none of those tato ye fia wa wina ye mea ya tu lowa la wa o le sika waso e pupula lo tato mata e folte me pese te lo tato mo pese i so ko ka ko fa sai ngoa o yovo irai yovo nese and all of the above so le o e malam lama fam kalanga kuspa ia o le itua mo le tumu lea o tu ya Yesu Kristo o le tumu ato le tua le wo to tonu ya Yesu Kristo. The moment que kalikongu mai ka gingo mai o le tua la tua Yesu you got everything. O Yesu Kristo o lo tatou wa metonu o lo tatou poto o lo tatou paia o lo tatou fa o lo tanga everything Samoa.
Alan mea leina o wina tātou I ola fina finau pea. Se whafonga mai la whai o tātou. O le lawa tātou te tau wina le taua. O le taua e whale nganga le se taua e whale tino. The question is, a whai wa umanga kaua Yesu le kaua I lungo le sātau. Leo le alua whetau sanga talu na wha tau nu ma tiklea wa manu ma loa ia Yesu e wha vavau. Lala mea lala inga koe kaua fuala ngā kaua, koe kauinga le ngā kaua pia whai wa umana tau Yesu wa lau fwile iunga manu malo. So o lala mea le ne tātou tauina. Ia, so mo tātou. The reason is this, hallelujah. E kaua oe mau le taua le wha le nganga. E lua me kaua, mo mua, ia vi ia le tua le soifua o ia so uma. Your daily walk with the Lord. Lua, ia a vea I oe ma whamunianga mo tangata o leta waso malilo loa wha le nganga. Can I say that again? Momua. Inga ia vi ia le tua I me uma tātou te whaia. A wai ma whaianga veka koma ka ngaka walo whangiolanga. Ia ai kele au kaime. E whanoa noa alsi sila mai tamai. O kako winga ma kako whamkalanga ma kako mawhauwhaunga. O le mea na mua I tā ua I tangata whai mai sa kako a vele tua mo tātou fili. I o tātou o langa ma mana tu na tunga o le tangata. A le lofa tu no le tua whasa o loto ai tātou. Ma ua lunga na le lofa tu noa o le tua Samoa le atu nu pele. Tātou te wauna e wauna man whamaulalo. Ana le seo no o ia. Ia. Whainga kākā kou. Whainga kaua ngai lua. O le taua na o le tātou te tauina. O le taua le tātou te urufale le malo le langi. O le tua na tauina le taua na. Ia whafonga le whamolmole. O le taua le urufale o I le ola e whavavau po le malo le tua. O Yesu na tauina. Ua matala le whaitutoa te urufale. No matter who you are. I le kuria se I e mo se mea pe ke akamai pe ke au le lei pe ke poko whatever. Pe ke pae pe ke sama pe ke uruli. Al tangata o salamo ma whaatua tua ia Yesu ke riso. Then, stand boy, ole whao mau whailonga ina I tātou I le anganga pa ia o le atua o whao mau whailonga na mo le kalesia. O le ola I lalo le lofa tunoa. O le sapaki, o le whao mau whailonga na mo Israelu ke mi Mose. Si whafonga mai ka kou ia fia kausi sapaki. Koe whai kau leifa mole. Go read it again. O le nganga pa ia, o le wha mau whailonga, mo le tino ke riso. O le sapaki, o le wha mau whailonga na mo tangata Israelu, o ese Israelu. Ale ai, ia, so soma ilka kopiko. O le fia Israelu margele o le ngumi o le mea mare, o le whaingata. Ia, la, forfolo maali, asi mele, o le ke leia o le siringia sos kanga kai fia ola, kausi le kula fonga ma kausi sapaki. O le ke leia o le siringia o le kaunga. Fai asi hevi ala upule o la fo ke le songa la fora na upu. O le te leia o le siringia, o le whaavavau e urufale ai. Ma fua sia, fai maritala tuspa ialo se upatiti lau tapuni lau tusi. A fai o le oti lei unga o le tangata na solia tu la fono, moli mawina le to lua pol to tolu fai maila ia, e sidi atu le mamafa. O le sala, o ele tangata, o le ua sori lalo le tua. Ta o le pa iaina le toto na malingi, upu fai le nganga o le alofa tu noa. Wa sidi aku nga hevi aku, ngai lo le kula fonga mansa paki le pepese le ka waso ko kelo kako. O le whanau noanga. Let me say this umaka ko fiafi. O le alofa le atu loa, walanga kleimu makako, ia ele ngā tio upo le lava e manino lava na e tato uso fo le tapua I mai fo le laitu vai e lo tausia le, ngako kausi sapaki ma, kausi la sofiku and all that, Ima tātou fui le, claim fui kako fui kanka whaola inga le, paki la so saapo, le ale si aso le paki ei. Here's the thing. Mo lo malama anga, feso swani atu ya tātou, o le mele tupu. E le fia mai kako ia, I kokongu le, I kokongu ale ri ole, manatu e whaola inga. Pe le ai le o koeula kako ila lo kula fongo, o sa paki, kako lo sa loko. Of course, o kako sa loko. A le whanua noanga. E ke whai maua sa loko. Ai o lo sa paki. Ia, ngai fai mai lola ia, lei lalanga o mea langa kauanga fai. E Yesu ai mea uma. E ngā o ale kupe mai, lei langa ka kauanga aves furua ia le tua. Really? O e whafonga mai fai au. Can I say that again? E ngā kako wheku ia I le man whelafo ai manatu whapea tātou ia e fai mai kako ki le ola I lalo kula fonga man sapaki. A le fai pepese mai kako ia mai, le ai o kako le. O le mea whanono ai Samoa. O tātou ia manatu ma wa o mea whapea. You guys are still on the same boat.
O le ale vaanga ko ke folau whakasi ai. Pe ola lalo sapaki, po o le awa winga le, se fulu wai. Le pe pese al kele o loku whaolainga. E kukusa le lei al kou leu ska ia Yesu, malotou lea mana ia o Yesu malona maliu. Let me say that again, with a humble heart. E alofa ia te oe. Tusai male upo le tua. E kukusa le leia. Le leu sika ila o kako ia e whapeu o le ola sapaki. Ia ala fwe kausi, ma ola fwe mga koe ola le kula fongo le olea. O le tithing, ia matatou ia. E le alui, ia mga ana lea le sapaki. E kukusa le leia. You guys are on the same boat. A le salamo. Ia wangi e ika o fwe ke fie, ke le fie i le tua whape. Le ngau ki ngā inga, kausi sapaki, ngau ki ngā inga fo i e whamaungu se fuluai. Ale wa fa fonga ne fi pa fa ke le fa fonga mo pe fa pe fe foi pe fa pe wa o le lava te fa fonga te lo po ale lava te lo toma e te le fiu ska ia that is your choice ele ngure upo le tua ele mfai foi o pala fu estanga tale upo moni ale tua o Yesu le tali wana o ia lava le tali wana o ia o le na maliu cha ua mio tonuina fuina Maliu mo tangata soifua uma ai nau la tau e salamo ma wha tua atu ia te ia. Ang le leile tua whaftai malo taimi wha wanoina o nol tatu taimi whaftai atu le nofta talo i la tau alo nofta talo mantua nei por kalame. Leo se tala ingo se lotu, a le tala inga ma le wha manatu taunga talo tatu tau Samoa o Yesu le tali o mea malava. Ia le li, walu tasi toru wha oli maiva, walu tasi toru wha oli maiva po le olu a fitu ono wha lu o tasi wha i mwhaina so tai mai ai. Pe amna mia se so ani au fais te talo nefi a filo matu tu fa te tele lava fo ia le vi inga I laua filo matu tu fa te tele nefi a fi fa leo matu walanga la upu moni so ani lo wanga pa ia na tia le fa tau va ona oni a wona fa tau va so ani leo no lo wanga ta mai momoli fa manatu a wa o fa matala fa pulo ina mata o le tōtelo si o mātou atunu o lo tau aso ma whaase se ine ngaruenga whaia ina al pōriuri. In Jesus' name. O na o Yesu ke riso na whaasātaru ina le tari o mea malava. Si tia ia te oe mar wha maulalo lo mātou atua. So se Samoa na whaafafonga le nefi afi. Au so se teimi fo e tue whaafafonga I so se Samoa. Lo fina ngalo alofa wha malmo le whaatau nua e leo le loto le tangata. Si tiri o wala, si tiri e se lou lava alofa tunoa. O lava ma le loto le tangata. Si tiri o alofa si o mātou atunu pele o Samoa. Io na whainga malo, io na taitai, io na tangata anu utamani o mātou ainga le tino ni woni e masani. Au tu wavanolo o alofa tunoa, wha mole mole tama. Ta pena ina lau whaala tanga ala I lau pumoni manu o maua le avanoa. Manu o ta ua le aso nei o le aso nei. Si tiu alofa e leo noa tama. Wha mole mole lo mātou atu. Le whangaroina le pulenga le tio. O alofa e whalo loa e meise fui tama lau whala tanga. Mo nisi le whala ina tama. Lo mātou atu e leise tali ua na o ele tali. Yesu ke viso na whasataruina. Le au na male a inga lo tiute. O alofa wha mole mole le tu au noa ina I lantou. Wha manuia tu sai malo alofa tu noa tama. I ti atu lo mātou atu e le whangaroina. Lo no Israelu il te talo. Lau e kalesia na whatawina I lo toto Yesu I so se ngangana I so se lanu. O e wasalamo moni ma whatu atu I ate o Yesu ke riso. Si ti atu yo alofa le auso le ministry. Si ti atu e leo no yo alofa tama. So se Samoa na whafafonga o mantua fo I mātou te talo. Whamanuia o e tu samla upu. So swani whapupula mantau nisi tamai leo malama lama. I lou lava fina ngalo alofa o maola whatau waa I maua tama ma le whanau. It's an honor to serve you, Lord, and to live for you under your grace, and your grace alone. Tu maui ate oile vi inga, nei masa uma. Whaftai tele tama. Halailu wala pelo Yesu te talo ala whaftai. Amen and amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. Praise your holy mighty name.
Mani o le voice of Christ e po i le sa tauro. Pamai antua le tātou e proclame le nei po, manu marone o pomoni, ben spene nei pasta, titi sa pea, man paritua ia tania, moli pamano, man paptai ai la ua nei proclame, po sa po e tia, man mnia toi po i mai po i tātou proclame le na, ne tu la hiva le sa mua, taimi tu la mai, iwa minutu o te ai le tu la spolu, ia manuia tele le mano le tātou, tino mano longa, ia ele la malangana e whaapatai lo tau pa ia ma lo tau manu mai se lau pingaranga pa ia ne tua mano pa tano ia pa la watu ele li lo pa tau wa ina ia pa malia ina lau ta pa inga Samoa ia ele ias pai bai ansa ma se mau te tono pe lava yo ia sta un pai lo po pai nga tai pale poto tau tai se na tu yama pa mangalo le ona lo pa te atu Kano pai tinaya leanga upu to muli paaptai leo maua mai ea o lo manuia mai o to ia tunu e mau e Australia mai spoi ia kian mika uzo mano lama paaptai mapta mai pe poi ia paritua ia Selina se osi malinopoalo paaptai ia le ngata lea o le fionga ia le au pepe pilioane mal paritua salmasina tai mo pamlianga e manuia po ila upo ia tupapta i tele lama i me sole sunga le papengainga ia payanganga po leota marpato ia aifo pa malo paptai tai mo pamlianga nia po imano longa nia longa anwenga ngan lue ai lo tele atu pe po ia kesa o ngā umu matila ia malo lama paptai pasta o kuso Yosua malo le eba mai ia manisi ua misi atu pinau misi lei ya malo lava ya mai la to lava sai lunga le ape polinga pe o misi atu lo swapa lunga le YouTube channel lo fa taito au clan manu tu o yo tu mau malo tu sale di sotato maria malo longa le nei po ilanga le lei mai o tato tua uptia i tato yo na au ma pana ya mona au pa mano lo e maria i tato mano longa ia ala pai po le tai au le manuia i le alofa maleanga le leio lo tātou tua via lava mano longa le nei po taisa taloto le au ona soifua ma ia manuia